Аламай маҕан күнүн үмүк күн үтүө буолуохтуну бастабыллаах күөх экраннаҥы көрөр сахабыт сирин олохтоохторо хас тасырдахсын ыыллар саҥа күн биэриини иилээн саҕалаан ытыкпыт Ньургуяна Ботуева уонна Уонна Микиитэ Айанньытап. Үтүө сырданан күндү көрөөччүлэрбит, чэбдик салгыннаах, биһиги кыһыҥҥы томороон тымныыбыт биир үтүө күнэ үүннэ. Онтон саҥа дьылбыт буолара баара-суоҕа үс эрэ хонук хаалла. Онон дьэ бу күннэргэ саҥа дьыллааҕы сүпсүлгэн, бэлэмнэнии уонна ааһан эрэр сылбытыгар оттон махтана, үтүө тыллары этэ биһиги сылдьыахха дьэ. Күндү көрөөччүлэрбит оттон бүгүҥҥү күн устатыгар биһигинниин 2 чаас устата буолуоххут. Онон биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр сүрдээх интэриэһинэй ыалдьыттар, ырыһыттар кэлэннэр ыалдьыттыахтара уонна то биллэн турар биһиги хаҥа күнү тааччылара, НБК үлэһиттэрэ эһиэхэ үгүс үтүөнү, кэрэни, сырдыгы эрэ баҕарабыт. Оттон инньэ тураммыт билигин хассырдааҥы күн-дьыл туругун туһунан билсиэҕиҥ. Саха сирин күн-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарда 6 чааска киин улуустарга төрдөн 2, төрдөн 9, күнүһүн төрдөн 3, төрдөн 8. Илин эҥэр улуустарыгар сарда 6 чааска 39, күнүһүн төрдөн 1, төрдөн 6. Тоҕор улуустарга сарда 6 чааска 33, 31, күнүһүн хүрбэ 9, 30. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарда 6 чааска төрдөн 2, төрдөн 3, күнүһүн төрдөн, төрдөн 1. Өлүөнэ алын тардыытынан 14, 18, күнүһүн 30, 32. Арҕаа улуустарга төрдөн, төрдөн 1, күнүһүн 39, төрдөн. Халаман Дигир улуустарга сарда 6 чааска төрдөн 3, төрдөн 4, күнүһүн төрдөн 2, төрдөн. Дьааҥыга төрдөн 4, төрдөн 5, күнүһүн төрдөн, төрдөн 1. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарда 6 чааска төрдөн 1, төрдөн, күнүһүн төрдөн, төрдөн 2. Дьокуускай куораппытыгар сарда 6 чааска төрдөн 6 градус тымныы, салгын баттааһына 700 405 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар оҕуруулуу илиҥҥэттэн 1-4 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 12, 13 градус тымныы буолуо диэн, 22, 23 градус тымныы буолуо диэн этэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги WhatsApp нүөмэрбит үлэлиир. Бу 2 чаас устата аһаҕас эфирбитигэр биһиги эмиэ оонньуулаахпыт, кэһиилээхпит. Онон 8 914 279 22 62 диэн нүөмэри ылан сурунан кэбиһиҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, үүммүт күҥҥүт эһиэхэ үтүөнү түстээтин, кэрэнэр кэрэһилээтин диэн тураммыт өрөспүүбүлүкэбит бастыҥ сонуннарыгар киириэххэйиҥ. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар. Россия олохтоохторо уопсайа 35 триллион кэриҥэ сууммалаах кредит ылбыттар. Онон быйыл хаһааҥҥытааҕар да бааҥҥа төннөрүллэр иэс элбээбитин бэлиэтииллэр. 10 ый түмүгүнэн олохтоох дьон кредитин бартыбыала 6 триллионунан өрө тахсыбыт. Бу статистика көрдөрүүтүн бары кэмин улахан арытынан куоһарбыт. Былырыын тохсунньу ыйтан алтынньыга диэри баантан иэс харчы ылыы биир сылай 7 триллион солкуобай улааппыт. Иллэрээ сыл көрдөрүү 4 сыла 1 триллионунан элбээбит. Кэлэр сылга Россия үрдүнэн компаниялар улахан аҥардарын сорох исписэлиистэрэ салгыы эмиэ дьиэттэн олорон үлэлиэхтэрэ. Холобур, быйыл компаниялар 67 бырыһыаннара итинник хайысханы тутуспуттара. Сүрүннээн ити IT салаа үлэһити сүүмэрдиир исписэлиистэр, маркетинг, пиар, СММ, атыы-эргиэн үлэһиттэрэ, буҕаалтырдар буолаллар. Үлэ биэрээччи 13 бырыһыана дьиэҕэ олорон исписэлиис быдан көдьүүстээхтик түбүгүрэрин бэлиэтиир эбит. Тустаах ыйытыкка Россия араас регионуттан 305-тэн тахса компания бэрэстэбиитэлэ кыттыыны ылла. Бэһис нүөмэрдээх уу ситимин сааһылыыр узелы арыйдылар. Бу эбийиэк киин куорат инники үлэтигэр олус тоҕоостоох буолуоҕа. Манна 2000 кубометр уу хараллар емкостаах. Уһааттар бары гидравлическай тургутууну аастылар уонна үлэлииргэ бэлэмнэрин мэктиэлээтилэр. Маны сэргэ узел аттыгар химика бактериологическай комплекс тутулунна. Ол көмөтүнэн уу боруобатын ылыахтара. Санатар буоллахха, бу иннинэ Дьокуускайга маннык аҕыс уу ситимнэрин сааһылыыр узеллар үлэлии турбуттара, онон бу эбийиэк тохсус буолар. Масштабный проект 715 мөлүйүөн сыаналаах водоузелбытын инвест программанан туттубут. Бу водоузел билигин уже үлэлии турар. Залак, ДСК, воинскай часть уонна бу СВФУ оройуоннарын бартын надежнай уунан билигин хааччыйыаҕа. Олохтоох көҕүлээһини өйүүр тосхолунан Таатта Чөркөөҕөр тимир тирэхтэргэ турар сатыы киһи сылдьар муостата тутулунна. Эрдэ кыараҕас уулусса сатыы сылдьар дьоҥҥо, ордук оскуола оҕолоругар кутталы үөскэтэрэ. Онон былырыын куоластааһыҥҥа муоста тутуутун нэһилиэнньэ биир киһи курдук өйөөбүтэ. 105 миэтэрэ уһуннаах, уоттаах-күөстээх тротуар муостаны Владислав Власов салайааччылаах Теплострой тэрилтэ болдьоҕор олоххо киллэрдэ. Мантан ыла бу тутууну оскуола кэлэктиибэ, оҕолоро көрүөхтэрэ-истиэхтэрэ. Бу курдук анал бырагыраамма көмөтүнэн тыа дьонун олорор услуобуйата, тулалыыр эйгэтэ тупсар диэн олохтоохтор астыналларын биллэрэллэр. Үлэлэспит дьоннортон олохтоох уолаттар да бааллар, Ытык Күөлтэн да бааллар, бэйэм биригээдэм уолаттара. Үксэттэн үгүс үлэһиттэр сварщиктар. Уонна бу уот күөс өттүгэр эмиэ олохтоох уолаттар эмиэ үлэлэспиттэрэ. Чөркөөх мин дойдум буолар. Дойдубар муоста тутарбыттан олус үөрбүтүм. Уонна этэҥҥэ бүтэрдим диэн үөрэбин. Олохтоохторго оскуола оҕолоругар баҕарыам этэтэн муостабытын харыстаан Көрөстөһө дьаргытыгар. Үүнээри турар сылга аҕыйах үлэ күнэ ханнык ыйдарга түбэһэрин быһаардылар. Үлэһит дьон тохсунньуга уонна ыам ыйыгар уһуннук өрүөхтэрэ, ол иһин ити ыйдарга үлэ күнэ аҕыйах. Маны тэҥэ олунньу кулун тутар сэтинньи эмиэ хас да өрөбүл күннээх. Эһиилги халандаарга уопсайа 248 үлэ күнэ, 118 өрөбүл баар. Кыһыҥҥы сынньалаҥ тохсунньу ахсыс күнүнэн түмүктэниэҕэ. Олунньу сүрбэ үһүс, сүрбэ бэһис күннэригэр Кулун тутар аҕыһыттан онуһугар диэри өрүөхпүт. Онтон маай бырааһынньыгар муус устар хүрбэ аҕыһыттан ыам ыйын бастакы күнүгэр диэри уонна Кыайыы күнүттэн ыам ыйын уон иккиһигэр диэри өрөбүл. Дойдубут тэбэр сүрэҕэр Россия быыстапкаҕа сылдьыбыт сэттэ сүүстэн тахса киһи тымныы хаһаайыныгар Чысхааҥҥа суругун ыытта. Санаттахха, ахсынньы маҥнайгы күнүгэр буолбут бэстибээлгэ Чысхаан Саха сирин билиһиннэрбитэ. Кинини кытта онно Улуу Устюгтан кэлбит тымныы оҕонньор көрсөн, дойдуга кыһын саҕаламмытын үөрүүлээх быһыыга биллэрбиттэрэ. Россия быыстапка арыллыаҕыттан Саха сирэ 130-тан тахса тэрээһини ыытта. Икки ый устата өрөспүүбүлүкэ экспозициятыгар түөрт маастар-кылааһы, 92 викторинаны тэрийдилэр. Онно уопсайа балтараа мөлүйүөнтэн тахса киһи кытынна. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, этэҥҥэ буолун көрсөхө диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү эфирбитигэр саха киинэтин туһунан кэпсэтиэхпит. Итиэннэ доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо ГТО нуормата уонна Кубок НВК кэлэр сылга буолаары турар бу туһунан эмиэ ыалдьыппыт кэлэн кэпсиэҕэ. Итиэннэ Эрхан Попов уонна Чыкарыш кэлэн ырыанан бүгүҥҥү эфирбитин киэргэтиэхтэрэ. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү күҥҥүтүн былаанныргытыгар эһиэхэ сулустарбыт тугу билгилииллэрэ көмөлөһүөхтэрэ, онон билигин сулустарбыт тугу билгилииллэрин көрүөххэйин, сэргиэххэйиҥ. Хой, бүгүн хайа баҕар дьыаланы кыайа тутуоххут. Саамай сүрүнэ, илиигитин ыһыктан олорумаҥ, кытаатан турар суруктары барыларын ситиһэ сатааҥ, кыаллыа суох буоллаҕына тулалыыр дьонтон көмө көрдүүртэн куттанымаҥ. Оҕус, эһиги иннигитигэр саҥа саҕахтар арыллаллар, Ол эрээри саҥа идиэйэлэргэ, этиилэргэ сэрэхтээхтик сыһыаннаһыҥ. Күн иккис аҥаарыгар доруобуйаҕытыгар болҕомтото ууруҥ, төһө кыалларынан үөрэ-көтө сылдьыҥ, барыта этэҥҥэ буолуоҕа. Игирэлэр, соһуччу этии киирэн эһигини толкуйга түһэриэн сөп. Үчүгэйдик ырытан, ыйааһыннаан көрөн баран хоруйу ыксаабакка биэрэргит ордук буолуоҕа. Доруобуйа өттүгэр барыта этэҥҥэ. Араак, түүл-гүтүн болҕойуҥ, инникигэ туох буолаары турарын сиһилии көрдөрүөҕэ. Билбэт дьоҥҥутун бэйэҕитигэр чугаһата сатаамаҥ, харчы, баай-дуол чааһыгар кыра уларыйыы тахсыан сөп. Хахай, дьиэлээхтэргитин кытта сыһыаҥҥытын харыстааҥ, кыра иирсээн тахсаары гыннаҕына күөттээн биэримэҥ. Бу күн сибиэһэй салгыҥҥа сырыттахха элбэх идиэйэ, саҥа толкуйдар киириэхтэрэ. Кыыс, айар үлэлээх дьоҥҥо олус үчүгэй күн үүммүт. Бүгүн арыйбыккыт үйэлээх буолуоҕа. Кэпсэтэргэ, ипсэтэргэ, доҕоттордуун көрсүһэргэ табыгастаах күн. Ыйааһын, ситиһиилээх күн. Үлэҕэ-хамнаска тахсар араас ыарахаттары, харгыстары холкутук туоруоххут. Дьылыбыай кэпсэтии үөскүөн сөп. Барыта этэҥҥэ буоллаҕына, инникитин элбэх дохуоту киллэриэҕэ. Скорпион, ыраах айаҥҥа турунарга болҕомтолоох буолуҥ, араас албын дьоннор арыаллыахтарын сөп, бэйэ обраһын, таҥаһын-сабын уларытарга табыгастаах күн. Охчут, дьылҕа хаан эһиэхэ анаан соһуччу үөрүүлээх бэлэҕин бэлэмнээбит. Бүгүн тапталлааххытын кытта сыһыаҥҥытын тупсарар тоҕоостоох. Күнүүлээмэҥ, ньиэрбинэйдээмэҥ, бу күн хайдах ааһара бэйэҕититтэн тутулуктаах. Чубуку, хара сарсыардаттан араас харгыстары атахтыы сатыахтара. Ол онно бэринэр сатаммат, күүстээх буолуҥ. Ыарахаттар киһини күүстээх оҥороллорун умнумаҥ. Сулумахтар тапталгытын оҥостор чааскыт тосхойбут. Күрүлгэн, доруобуйаҕытыгар болҕомтолоох буолуҥ, туох эрэ ыарыы сибикитэ баар буоллаҕына тутатына бырааска барыҥ, тулуйа сылдьымаҥ. Үлэ чааһыгар элбэх ситиһиилэр күүтэллэр, салалта эһиги үлэҕитин сыаналыырын биллэриэҕэ. Балыктар, кэллиэгэлэргитин кытта өйдөспөт түгэн үөскүөн сөп. Иирсээн үөскээбэтин туһугар бастакы хардыыны оҥорортон толлумаҥ. Иллэҥ кэмҥитин дьиэлээхтэргитин кытта атаарыҥ, кинилэр эһиги өттүгүтүттэн болҕомтоҕо уонна тапталга наадыйаллар эбит. Күндү көрөөччүлэрбит, тэттик соннорбутар килэбит ол курдук оттон бүгүҥҥү күммүтүн биһиги спорт суруннарыттан саҕалыаххайыҥ. Тоҕо этэргититтэн хүрбалтыс, ахсынньы хүрбалтыс күнүгэр биһиэхэ Триумф этиһиини чэбдигирдии спорт комплексын киинигэр биһиги сборнай хомуур командаларбытыгар араас көрүннэргэ сборнай таҥастарын тиксэрдилэр экипировкаларын ол курдук эһиги экраннаргытыгар көрөҕүт министрбит оннуттан араас спорт эйгэтигэр үлэлиир дьоннор биһиги Хахабыт сирин аатын дорҕоонноохтук аататар сүүмэрдэммит хамаандаларбытыгар үрдээх үчүгэй таҥас-сап оннуттан дьарыктанар экипировка биэрдилэр диэн бу кэлин иһэр дьылын эҕэрдэлээн туран спортсменнарбытыгар спортсменнарбытын биэрбиттэрин көрөҕүт. Оннуттан халгыы этэр буоллахха ахсынньы хүрбэһэттис күнүгэр бүгүн эбэтэр Урааҥхай спортивно-патриотическай клуб Хорсун хоһуун хапсыһыы диэн хапсаҕай, охсуулаах тэбиилээх хапсаҕай оҥоруохтаах. Онон күндү көрөөччүлэр бараҥҥыт модун спорт уораҕайыгар бараҥҥыт көрүөххүтүн, сэргиэххитин сөп. Ойулук анимация устуудьуйата оҕолорго аналлаах Ытык Чороон диэн сахалыы мультигы таһаарыаҕа. Бу устуудьуйаны IT-парка резидена Мультидей компания тэрийдэ. Саҥа ойулугу Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компанията оҕолорго аналлаах ханаалыгар көрдөрүөхтэрэ. Ону таһынан нууччалыы саҥардыахтара. Онон мультидек 2022 сылтан үлэлээн саҕалаабыт уонна хайы-үйэ бу республикаҕа араас ойулуктары бэлэмнээн таһаарар. Күндү көрөөччүлэр бүт оттон биһиги айар тутар дьоҕурдаах сахабыт сирин олохтоохторун көрүөххэйиҥ. Ол курдук оттон билигин бу хаар оҥоһугу Горнай улууһун олохтооҕо оҥорбут. Уонна салгыы көрөр буоллаххытына билигин бу Таатта улууһуттан эмиэ дракону оҥорбуттарын көрүөххүтүн сөп. Онон күндү көрөөччүлэрбит сүрдээх үчүгэйдик оҥорбут хаар оҥоһуктарын көрүҥ, сэргээҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, Дьокуускай куоракка бүгүн күнүһүн 38 төрдүн кыраадыс тымныы буолуоҕа, онтон билигин биһиги Хатас олохтоохторугар тиийэбит. Сайдыы үүнүү суолун тобуларга үгэс буолбут култуураҕа олоҕуран уруккуну умнубакка ааспыты илии таһынан садьыйбакка, төрүт үгэстэри сөргүтэн, чиҥэтэн, үөрэтэн үлэлиир-хамсыыр бигэ суол буолар. Хатастааҕы Тускул култууратын киинин иһинэн үлэлиир Дом ремесел диэн түмсүүлэрэ сыллааҕы үлэлэрин түмүктүүр дьоро тэрээһин буолла. Манна Николай Федоров сырытта көрүөххэ. Саха дьоно иискэ-күүскэ, уһаныыга, уһаарыыга дьоҕура көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн кэрэ бэлэх буолан сылдьарын уһугуннаран, күөдьүтэн биэрдэххэ көрүөхтэн кэрэ сылаас, сырдык сыдьаайдаах истиҥ-иһирэх тыыннаах оҥоһуктар тахсалларын Хатастааҕы Тускул култуура киинин иһинэн үлэлиир Дом ремесел дьиҥ-чахчы бигэргэтэр. Ахсынньыга киһи аймах сыллааҕы түмүктэри түмэр, ырытар, ырыҥалыыр, инникини торумнуур. Биэс түмсүүлээхпит. Дом ремесел иһинэн хаста дьоннордоохпут. Оттон биир Иисус киинин иһинэн хаста дьоннор өлбөхтө биһэнтэн таххайын буолна населениеттан. Олор буоллаҕына бары хорохторо народный мастер наслега хатаассылар 16 киһи. Ону бараларын кыйын эппэт буллаҕым. Всероссийскай, республиканскай выставкаларга, конкурстарга кытталлар. Түмсүүлэртэн маҥнайгынан тэриллибит Хатастыына бу кэлэр сылга 15 сылларын көрсөр өрөгөйдөөх бэлиэ күннэрин бэлиэтээри сылдьаллар. Түмсүү кыттыылаахтара иис-күүс эйгэтиттэн ураты уруһуйдууллар, араас акцияларга, бырайыактарга көхтөөхтүк кытталлар. Үксүн дьиҥинэн аан бастаан тэриннэрбитигэр биһи туох диэн эргэ уопсанан кэтиллэн кэтиллэн бүппүт туоҕу чөлүгэр түһэрии диэн үөрэн туохтаах этибит дьиҥинэн. Ону хайыахайын, чөлүгэр түһэриэхэйин урукку туохтарбытын диэн. Онтон дьэ ол кэнники ити элбэх буолан тэринэм элбэх хайысхаҕа тэринэммит ити. тэнийбиппит. Хатасталаана түмсүү биир уратылара үтүктүспүт курдук туппуттара, оҥорбуттара барыта сүрдээх тупсаҕай, эҥкилэ суох ыраас буочардаахтар, көнө сииктэхтэр. Иис-күүс таһынан айылҕаҕа сылдьыы, эмтээх-томтоох оту хомуйуу, түөлбэ олоҕор кыттыһыы буолар. Мин буоллаҕына бу түмсүүгэ бастаан биһиги 2006 Хатасталааны диэн кулууп тэрийбиппит. Ол онтон иистэнэбит. Биһи вообще түөлбэ Моисеевка аттыгар олоробут. Иннинэн түөлбэбит аттынаар бар дьүөгэлэрбит бары бииргэ мустаммыт. Ол сылтан баччааҥы иистэнэн дьарыгырабыт. Иистэ эрэ буолла да элбэх оҕуруоппут аһайын оннун маннык. Турбут быыстапкаҕа ураты болҕомтотун Саҥа дьыллааҕы харыйа бэйэ оҥоһуутун оонньуулара тартылар. Буоллаҕына бисерное плетение дэнэр. Иһигэр шар буолар, онно таһыгар оплетайдыбын. Отон уопсайынан бу хайдах маннык елочнай оонньуулары оҥорор идея киирбитэй? Ото мин икки кыыстаахпын кыра. Инньэ гынан кыргыттарбын бу оҕуруоҕа чугаһатан, илиигэ оҥоһуктара хаһан баҕар сыаналаах, кыраһыабай уонна манна киһи дууһата сынньанар. Ол иһин бу оҥоро саҕалаабытым. Оттон бэйэҥ дьиэҕэр харыйаҕар бу оонньуурдар киэргэл курдук тураллар. Миэхэ онно анаан оҕонньорум кыракый харыйа оҥорбута, ол онно бу киэргэллэрбин туспа. Дом ремесел диэн анал ааты 2019 сыллаахха Симэх Саха Республикатын норуот уус-уран оҥоһуктарын киинин өйөөһүнүнэн бииргэ үлэлээһин дуогабара илии баттаныаҕыттан саҕаламмыта. Бу иннигэр ааттаммыт түмсүүлэр биирдии бэйэлэрин былааннарынан үлэлии сылдьыбыт буоллахтарына, ол күнтэн ылата кииннэнэн ситимнээх, былааннаах үлэ саҕаламмыта. Хатас нэһилиэнньэтэ эдэр ыччаттарынан элбэхтэр. Онон буоллаҕына бу ортоку хаастаах дьоннортон буоллаҕына бу биэс киһи уус-уран оҥоһуктар маастардарын аатын сүгэрэ бу эмиэ үчүгэй көрдөрүү буолар республика үрдүнэн. Бу күн норуот уус-уран айымньытын бары көрүҥэр дьарыктанар араас түмсүүлэр мустан, саҥа, сонун оҥоһуктарын, таҥастарын-саптарын, туттар тэриллэрин көрдөрдүлэр. Николай Федоров, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. 14 бырайыак билигин саҥа бырайыагы бэлэмниир Саха сирин оҥорон таһаарааччылары баанньыттарга үтүө өрүттээх төгүрүк остуол буолла. Биһиги устар бэлэхпит тиийэн билистэ. Көрүөххэйиҥ. Навах 14 бырайыак салайааччыта Петр Чехордун көҕүлээһининэн төгүрүк остуолга олохтоох бизнеһи сайыннарыы биир үктэлин торумнаатылар. Чуолаан улахан промышленнай тэрилтэлэргэ өҥөнү оҥорууну, бэйэ аһынан хааччыйыыны өссө киэҥ хабааннаахтык ыытары, акционҥа кыттан саха урбаанньыттара бастакы субподрядчик буолалларын ситиһии буолар. Бастакы бырайыакпытын атахха турдубут. Ити Намахту бырайыак олохтоох дьон эргэ тыһынчанан үлэҕэ киирэн эрэр. Онтон бу 2024 сылтан хаалан биһиги иккис хардыыбытын, саамай сүрүн хардыыбытын оҥорорго бэлэм бэлэмнэнэ сылдьабыт. Бу үтүмэн харчы сыл аайы хамсыыр промышленнай компанияларга снабжение промышленных компаний. Бу кинилэр була поставкалара фермерская продукция бэйэбит оҥорон таһаарар предпринимателлэрбит кинилэр услугалара барыта буона биһиги 10-15 субподрядчигынан олох аҕыйах хаччыга оҥоро дьыбыт. Ол иһин буона биһиги бу Ил Дархан көрүүтүнэн буона бу механизм оҥороммут системный канал снабжения промышленных компаний оҥоро дьыбыт. Биһиги манна бу урбаанньыттар бары түмсэммит биир хутурук буоламмыт буолана бу промышленнай компанияларга киирэммит Алроса, Алмаза, Набар эрэ буолбакка 200 компанияларга киирэммит буолана онус 15 субподрядчигынан буолбакка бастакы иккис подрядчигынан эбэтэр аукцион кыайыылаахтара буолан элбэх хаччыны өлөрөннөр атахтарыгар туралларыгар аналлаах бырайыак буолар. Сегодня встретиться с недропользователями, услышать их и предложить свои какие-то предложения, правильно? Төгүрүк остуолга урбаанньыттар, Саха сиригэр киэҥник биллэр компаниялары оҥорон таһарааччылар итиэннэ предпринимательство министерствота кыттыыны ыллылар. Сахабыт сиригэр үрдүк көрдөрүүлээх биир бөдөҥ Анаабыр алмаастара компания генеральнай директора Алексей Окороков кыттыыны ылла. Саҕаланан эрэр бырайыакка кэккэ сүбэлэри эттэ итиэннэ компанияҕа 95% олохтоох дьон үлэлиирин бэлиэтээтэ. Навахту бырайыак көмөтүнэн анал үөрэҕэ да суох дьон промышленнай тэрилтэлэргэ үлэлиир кыахтааҕын бырайыак компанияҕа көмөлөһөрүн эттэ. Производственный тэрилтэлэргэ кыратык кадровый голод курдук буола турар. Оно ити, ити проект на вахту точно барылары ынырык полезный буолуохтаах. Онно ол бииринэн, иккиһинэн биэхэ билин республикаҕа именно улахан сайдыы бара турар. Производственнай өттүнэн. Биһиэхэ алмаз бар, отон традиционно улахан дефицит суох. Биһиэхэ с удовольствием бары кэлэллэр. Биһиэ, во-первых, условия үчүгэй, хамнаспыт үрдүк. Корпоративный культурабыт оннук биһиэхэ олохтоох нэһилиэнньэ с удовольствием кэлэр. По всей России билигин кадровый голод кыдьыкты буола турар. До 20% буолар диэн. Биһиэхэ мугутан там примерно 1,5-3% курдук буолааччы дефицит. Но биһи кадровый служба үлэлэн онно это бу проект бар на вахту РФ кинилэр через эмиэ ити дефициты биһи сабабыт. Биллэн турар, промышленнай тэрилтэ баар сиригэр олорор условия биллэ тупсар нэһилиэк куорат тэтимнээхтик сайдар, суол өрөмүөнэ, саҥа объектар тутуллаллар. Дьон дохуоттаах эрэ буолбатах, сөптөөх условия тэриллэр, олох-дьаһах туруктаах буолар. Кэлэн иһэр хылбыт буолана холоро ти дьадьаҥы утары охсуһаан хылан хылынан буолла ти государственная политика. Бу государственная политиканы биһиги өйдөөн өйөөн тураммыт. Урбаанньыттар өттүлэригэр бу уонунан сүүрбэнэн сыл үчүгэй үлэ барбатын хуох гынарга көмөлөһөргө бэлэммит уонна онтукабытын хайаатар 2024 сылга хитиэхпит. Биһиэн уутугар бу оҥорон биэрэр аптаах киһи хуох. Ол иһин буолана биһиги бэйэбит түмсэммит, кутурук буоламмыт буолана Үчүгэй баатык бастакы ыһыахпытын хоруппутун толордубут. Бу бастакы буолар түмсүү. Уонна уонна кэпсэтии. Биһиги бу өттүгэр кимэн кириэппитин баҕарабыт диэн. Онтон дьэ бэйэбит урбаанньыттарбытын акветтарынан көрөн, направлениеларынан көрөммүт буолана бэлэмнээн бараммыт промышленнай компанияларга ааннарын тэлэччи аһаммыт онно киллэрэбит. Төгүрүк остуолга ыйытыы элбэх буолан биэрдэ. Билигин тиэрдэн биэриини сүрүннээн суол-иис боппуруоһун көтөхтүлэр. Тугун-ханныгын мөкү үтүө ырытыстылар. Кэлбит дьон Навахт 14 бырайыак саҥа хамсааһынын икки өттүлэригэр үтүө өрүттээҕин бэлиэтээтилэр. Урбаанньыттарга уонна промышленнай тэрилтэлэргэ. Салгыы саҕаламмыт дьыала силигин ситэн олоххо 100% киирэригэр үтүмэн үлэ ыытыллыа. Джулс Иванов, Арсен Степанов, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Үтүө күнүнэн сурутуугутун аҕаллым. Хайа, тапталлаах сурунаалбын аҕаллыбытчи. Аат үчүгэйин, дьэ сыта тура ааҕыам да буоллаҕа. Махтал. Дорооболорун. Дорооболорун. Долбор хотун сурунаалбын ыла кэллим. Хаҥ дьыллааҕын номер тахтыбыт. Ой, махтал. Үтүө күнүнэн сурунаалгытын аҕаллым. Уу, Далбар Хотун саҥа нүөмэрэ тахсыбыт. Махтал. Аныгы кэм Далбар Хотунун бастыҥ сурунаалын бэлэхтээ. Дьэ, бу күннэргэ үгүс олохтоохтор, дьон-сэргэ оттон бэлэхтэрин ылаары тиэтэйи-саарайы сүүрүү ким эрэ оттон эрдэттэн ылан бэлэмниир. Онуоха эр дьоҥҥо даҕаны, дьахталларга даҕаны туһалаах бэлэх. Норвежскай выставка бу кыһыҥҥы куркалар выставкаларыттан эһиги бараҥҥыт ылыаххытын сөп. Дьокуускай куоракка Саха Экспо атыы-эргиэн киинигэр бааллар. Скандинавия дойдута хаачыстыбатынан уонна табыгастаах таҥаһынан киэҥник биллэр. Онно эбии биһиги дойдубутун кытта климата майгыннаһар буолан, онно оҥоһуллубут тас таҥас биһиги кыһыммытыгар ордук барсар. Кэлиҥҥи кэмҥэ дойдубут ырыынагыттан үгүс тас дойду атыы-эргиэн тэрилтэлэрэ үлэлэрин тохтотон, хаачыстыбалаах сөбүлүүр таҥаспытын буларбыт уустуктардаах буолла. Норвежскай тас таҥас маҕаһыынын ситимин бу кыһалҕа эмиэ таарыйда. Биллэн турар, компания Арассыыйаттан тахсара барыһа суох, ол да иһин хаалбыт хаачыстыбалаах тас таҥастары дойду араас муннугар чэпчэтиллибит сыананан быыстапкаҕа таһаарар. Итак, дорогие друзья, норвежская выставка продолжает свою работу в Якутии. За это время мы успели одеть тысячи довольных якутян. В канадские Аляски на шкуре койота, норвежские парки и пуховики, скандинавскую норку. Скандинавскай дьаарбаҥка Дьокуускай куоракка Саха экспоцентр атыы-эргиэн киинин алтыс этээһигэр Саха сирин тыйыс тымныы кыһыныгар кэтиллиэн сөптөөх норвежскай уонна финскэй пуховиктар, шведскай паркалар уонна дубленкалар, тирии кууркалара атыыга бааллар. Саха сирин олохтоохторо быыстапкаттан кыһын кэтиллиэн сөптөөх, ичигэс, үрдүк хаачыстыбалаах тас таҥас таланнар астынан бараллар эбит. Онто бу сылаас чэпчэки ыйааһыннаах кэмин ыллым бу кылгас уонна массыына кэтэргэ үчүгэй. То сөбүлээтим, ылаарыбын бу кэтэн айыыдьа. Дорооболорун бу норвежскай выставканы подругабыттан истибитим. Кини буоллааны парк атыыласпыта саһыл саҕалаах. Оны бу мен эмиэ кэлэммин бэйэбэр талан ыллым бу үчүгэй парканы. Быыстапкаҕа ханнык баҕар киһи тус санаатын таба таайар эгэлгэтэ сөхтөрөр, киирэн көрүөҥ эрэ кэрэх. Син биир наадыйбыккын булаҕын, диэн атыылаһааччылар бэлиэтииллэр. Норвежскай выставкаҕа кэлэ сатаабытым ыраатта, только бириэмэтэ суох буоламмын дьэ бүгүн ити бириэмэ булан кэллим. Бу дубленка атыылаһан турабын. Сыаната да чэпчэки эбит, улахан скидкалаах уонна вообще качествота үчүгэй. Сөбүлээтим. Көрдөххүнэ сылаас курдук да. Сылаас, аха. Уонна ухода даҕаны үчүгэй диэтилэр ити оҕолор. Икки өттүнэн кэтиллэр. Бу биир өттө, иккис өттө эмиэ атын атай. Үчүгэй качестволаах была. Биһиэхэ оннук наада. Уонна саастаах киһиэхэ били ыйааһыны чэпчэкитэ наада. Кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан ураты бэлэх, бастыҥ хаачыстыбалаах кыһыҥҥы табаардар сайыҥҥы сыананан. Норвежская выставка проводит финальную неделю распродажи, и в преддверии Нового года вся зимняя одежда по летним ценам. Представлены на выставке сверхтеплые аляски, пуховики, которые выдерживают до минус 50 на разных натуральных наполнителях. Размерный ряд представлен от 38 до 72. Скандинавскай дьаарбаҥка Дьокуускай куорат олохтоохторун итиэннэ ыалдьыттарын сарсыарда уон чаастан киэһэ аҕыс чааска диэри Саха экспоцентр атыы-эргиэн киинин алтыс этээһигэр күүтэр. Кэлиҥ сылдьыҥ, бастыҥ хаачыстыбалаах табаардары көрүҥ, сэргээҥ диэн ыҥыраллар. Күндү көрөөччүлэр биир өссө даҕаны биһигинниин балтараа чаас устата бииргэ буолуҥ. Биһиэхэ оттон бүгүҥҥэттэн тохтобул кэнниттэн биһиэхэ ыалдьыттарбыт кэлэн хаалыахтара. Онон өрөйүҥ, чөрөйүҥ өссө оонньуулаах буолуохпут. Уонна аптаах-алыптаах кэмҥэ чугас дьоҥҥутугар Бэлэх оҥороргутугар оттон саамай сүрүнэ ис сүрэххититтэн астынан, киниэхэ туох баар үтүөнү баҕаран туран бэлэх оҥоруҥ. Үтүө сарданан эфирге Саха сирэ информационнай биэрии. Президент Владимир Путин сорудаҕынан дойдуга социальнай гаастааһын үлэтэ көхтөөхтүк ыытыллан, үгүс ыал гааска холбонно. 2030 сылга диэри туруоруллубут сорук Россияҕа 100% туолуоҕа. Бу туһунан Газпром салайааччыта Алексей Миллер иһитиннэрдэ. Кини бу сылга 400 нэһилиэнньэлээх пууҥҥа гаас киирбитин, 2900 километр усталаах магистральнай күөх төлөн утаҕа тардыллыбытын эттэ. Эһиилгэттэн гааска холбонуу, онну киллэрэргэ бэлэмнэнии үлэтэ өссө тэтимириэхтээх. Кэлэр сыл тохсунньутугар көрдөрүү 69 бырыһыаҥҥа тиийиэхтээх. Дойду үрдүнэн социальнай гаастааһыҥҥа мөлүйүөнтэн тахса дуогабары түһэрсибиттэр. Уус Алданнааҕы Олоҥхо дьиэтэ этнокультурнай киин президент пуондатын гранын туһанан үүнэр көлүөнэҕэ аналлаах интерактивнай айар эйгэни арыйда. Онон саҥа сүүрээн өрөспүүбүлүкэҕэ оҕо саас сылын көрсө бастыҥ бэлэх буолла. Олоҥхо дьиэтэ Россиятааҕы культура көҕүлээһиннэрин өйүүр президент пуондатын куонкуруһугар Кэскил биһигэ бырайыагынан кыттан кыайбыта. Манна улуус маастардара балаҕан барылын, саха инстрүмүөннэрин, иһити-хомуоһу, оонньууру оҥорон кыттыстылар. Анал хоско кэнчээри ыччат маастар-кылааска сылдьыаҕа, саха төрүт культуратын үгэһин үөрэтиэҕэ. Урукку өттүгэр биһи наар аҕа көлүөнэни, орто көлүөнэни кытта үлэлэспит буоллахпытына, билигин дьэ оҕолорбутун эмиэ мунньаммыт, манна дьарыктыахпыт, төрүт культураҕа сайыннарыахпыт, тэҥҥэ эмиэ үлэлэһиэхпит. Манна дьэ кинилэр оонньуурдары, сахалыы оонньуурдары, саха бу балаҕанын иһин хайдах олорбуттарын кытта билсиэхтэрэ. Ону тэҥэ ол оннук эрэ буолбата, бу аныгылыы ньымалары туһанаммыт, эмиэ кинилэргэ элбэх билиини биэриэхпит эрэнэбит. Тохсунньу төрдүс күнүгэр опера уонна балет театрыгар Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэни туттарыы үөрүүлээх тэрээһинэ буолуоҕа. Улахан бырайыагы биһиги хампаанньабыт быйыл онус төгүлүн тэрийэн ыытар. Барыта төрдүн аҕыс ырыаһыттан сүрбэ түөрт бастыҥ ааттаныаҕа. Ол иһигэр икки муҥутуур кыайыылааҕы быһаарыахтара. Ким кыайыылаах тахсарын араадьыйаны истээччилэр уонна күөх экранынан көрөөччүлэр телеграм сыһыарыыга куоластаан быһаарыахтара. Кыайыылаахтар анал статуэтканан наҕараадаланыахтара, ону тэҥэ 100 уонна 200 тыһыынча уу харчыны тутуохтара. Бырайыак генеральнай спонсора Тетра уонна Процветы компания буолар. Аммаҕа анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоругар Саҥа дьыллааҕы аралдьытар тэрээһин буолла. Оҕо аймахха сааһынан арааран маастар-кылаас, оонньуу арааһын тэрийдилэр. Ыччат дьон ордук харыйа оонньуурун оҥорон дьарыгы аквагримы мыыла күүгэнинэн оонньууну сэҥээрдилэр. Бу күн кинилэргэ аниматордар көрү-нары тэрийдилэр, минньигэс астаах остуолу тартылар. Оҕолор төрөппүттэрин кытта тэрээһинтэн астынан, Саҥа дьыл тыынын билэн тарҕастылар. Онтон Саҥа дьыл үүнэр күнүгэр күндү бэлэҕи кинилэргэ тымныы оҕонньор дьиэлэригэр тиийэн туттарыаҕа. Бэлэҕи үтүө санаа харыйа харыйата аахсыйа иитинэн хомуйдулар. Маны тэҥэ СВО оҕолоругар «Елка добра» диэн ыытылынна. Манна билигин улуус дьаһалтатыгар тэрилтэ салайааччылара, биирдиилээн дьоннор подароктарын уураллар. СВО кыттыылааҕын оҕотугар «Елка желаний» диэн Российскай Федерация туһугар эмиэ сайтыгар регистрация ыыппыппыт. Онтугут эмиэ ааста. Мин оҕолорум бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кэлэн үөрэ-көтө сылдьаллар. Онно мастер-класстар да бааллар, бу аниматордар кэлэннэр үөрдэ сылдьаллар мин оҕолорбун. Улуус салалтата үрдээн диэн биһиэхэ көмөлөһөллөр. Бу семьяларбытыгар уонна бу туохтар эмиэ амарах сүрэхтэр үрдээн көмөлөһөллөр биһиэхэ. Үүнэр сылга аналлаах ыйытык көрдөрбүтүнэн Россия үгүс олохтооҕо Саҥа дьылы дьиэтигэр бэлиэтиир санаалаах. Бу бэлиэ күн ордук дьиэ кэргэн бырааһынньыгынан биллэр. Онон бу күн дьон-сэргэ аймахтарын уонна чугас дьоннорун кытта бииргэ буолуохтара. Ыйытыкка кыттыбыт дьонтон үс гыммыт иккитэ дьиэтигэр бырааһынньыктыыр. 15 бырыһыана Россия устун күүлэйдии барар. 11 бырыһыан аймахтарыгар эбэтэр доҕотторугар бырааһынньыктыыр. 3% даачаҕа кыһыҥҥы айылҕаҕа чугас көрөсөр, 2% үлэтигэр, өссө 2% кафеҕа, эрэстэрээҥҥэ эбэтэр букатын даҕаны Саҥа дьылы бырааһынньыктаабат былааннаах. Күҥҥүт ситиһилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Я в подземелье. А я рыба. А мы в лифте. А мы вас ждем. Ни секунды друг без друга. Вот это связь. Непрерывная. Как надежный мобильный интернет Билайна для непрерывной связи с близкими. Билайн на твоей стороне. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон өрөйбүт, чөрөйбүт билигин биһиги маҥнайгы онньуубутун онньутан эрэбит, ол курдук оттон маҥнай бирииһин биллэрик Аха, ол курдук биһиги Киэргэ ювелирнай компания Саҥа дьылы көрсө бу бэртээхэй үрүҥ көмүс харыйа оонньууларын бэлэх уунуохпут. Бүгүн күҥҥэ бу көрөргүт курдук дьэ бриллиант оонньуутун бэлэхтиэхпит. Киэргэ ювелирнай компания саргылаах Саҥа дьылынан Сахабыт сирин олохтоохторун эҕэрдэлиир уонна бары оҥоһукка биэһин бырыһыаннаах чэпчэтии буола турарын иһитиннэрэр. Киэргэ быйыл үбүлүөйдээх сыла 30 сыл устата киэргэлэр саха симэҕин Арассыыйаҕа эрэ буолбакка аан дойдуга таһааран аатырдылар. Быйылгы үбүлүөйдээх сылыгар Киэргэ ювелирнай дьиэ Арассыыйаҕа бастыҥ аатын сүктэ, Саҥа дьылга чугас дьоҥҥутугар тиэргэттэн бэлэх оҥорун уонна маҕаһыын аадырыһа Дьокуускай куоракка Ленин проспегын 9 дробь 2 нүөмэрдээх дьиэтигэр бааллар билигин ыйытыыбытын киитэ. Дьэрэ, көрдүк көрөөччүлэр эрэйбит, чөрөйбүт ол курдук ханнык суруйааччы хас сыллаахха ким диэн ааттаах саха промышленноһын тематыгар аан маҥнайгыннан саха литературатыгар уус-уран айымньыны суруйбутай? Дьэрэ, күндүгэр ачылы биһиэхэ WhatsApp нөмербитигэр тута хоруйуытыҥ, маҥнайгыннан ыыппыт киһиэхэ биһиги бу бриллиант, үрүҥ көмүс бриллианы биэриэхпит. Ол курдук, ханнык суруйааччы хас сыллаахха ким диэн ааттаах аан маҥнайгыннан саха промышленноһын эйгэтигэр тематыгар суруйбут уус-уран айымньытын аата. Суруйан ыытыҥ, онтон билигин биһиги кэпсэтиибитигэр киирэбит. Саха сирэ бу киэҥ баайынан, тон биир биллэр-көстөр хостонор баайынан итиэннэ саха киинэтинэн аатырыан аатырар. Онон биһиги саха киинэтин туһунан билигин ыалдьыппытын кытары кэпсэтэбит. Сахафильм компания уус-уран салайааччыта Алексей Семенович Романов бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Сыл түмүгүн оҥоруу, онуоха саха киинэтигэр улахан ситиһиилэр дьэ кэлэ тураллар. Ситиһиилэртэн хаалар. Саха киинэтэ иһин биир уруккутун курдук халқы сайдан, киэн эйгэ тахсан, дьон биһирэбилин ылан, араас фестивалларга кыттан син биир бэйэтин аатырда турар. Ол курдук соторутааҕыта холобур бу декабрьга Москваҕа Зимний диэн фестивальга ити Николай Атай диэн дебюта «За лучшую режиссуру» диэн номинацияҕа приз ылла. Холобур, Тимир диэн киинэтэ. Уонна бу кэнники кэмнэргэ бу Россия үрдүнэн буолар араас форумнар, фестиваллар сахалар кыттыылара суох ааспат. Эбэтэр саха режиссердэр баран киинэннэн кытталлар, эбэтэр саха режиссердэр бараннар жюри членнэрэ дуу, председателлэрэ да буолаллар холобур. Вот. Ол эмиэ көрдөрөр бу сахалар билигин специалистар, персоналлар быһыытынан авторитеттара уонна холобур киэн эйгэ биллибиттэрэ. Вот. Онон холобур бу саха киинэтэ иһин биэр сайдан иһэр. Биһи билигин буоллаҕына бары толкуйдуубут, бачча биллэн бараммыт, бачча аан дойдуга тахсан бараммыт, халқы хайдах үлэлиибитий диэн, туох айымньылары устабыт диэн, саха киинэтэ хайдах буолуохтааҕа диэн. Вот саха киинэтэ хайдыбыта отут эрэ сыл буолла, ол курдук биһин биир бу саха киинэтин ис туругун, форматын, холобур, тылын-өһүн толкуйдуохтаахпыт, уонна ону кэпсэтиэхтээхпит холобур. Эти буллаҕыттан аатырдыбыт, Россия таһымар таҕыстыбыт, аан дойду таһымар таҕыстыбыт диэн буолар онно тас регионнартан, тас дойдулартан биһиэхэ кинити столкайын диэн кэлэр да. Оннук бар. Холобур, биһиги бу балаҕан ыйыгар Казахстаҥҥа бараммыт не якутского кино ыытан кэлбиппит. Онно холобур казах фильм студияны кытта соглашение түһэрдибит. Онон була холобур бу кэлэр сылга сценарийын толкуйдуохтаахпыт, историческай хабааннаах, бу холобур икки түүр омук быһыытынан холобур биһи туох сибээстээхпитий, да, история да өттүгэр, сиэр-туом да өттүгэр, менталитет да өттүгэр, онон холобур ону хайдары холбуур киинэ тахсыахтаах. Ону билим бары толкуйдуу сылдьабыт. Онон саха уонна казахскай совместно киинэ тахсыахтаах дии. Вот. Уоннатон саха киинэтэ били көрөөччүлээх буолан баар буоллаҕа дии, кини тыыннаах өрө тутуллар буоллаҕа дии. Да, биһиги көрөөччүлэрбит сүрдээҕин тириһэргииллэр, биһи онно олус махтанабыт. Уонна саха киһитэ уопсайынан былыргыттан бу олоҥхоҕо үөрэммит буолан, бэйэтин туһунан көрүөн-истиэн, олоҕо-дьаһаҕа хайдах буоларын билиэн баҕарар. Ону холобур биһиги бу режиссердэр мээнэ өйбүтүттэн эрэ ылбакка бу олохтон араас случайдары, эбэтэр проблемалары таһаараһатыбыт. Оннуга. Араас жанры барытын хабан туран дии. Оннуга. Аха. Сөп. Оттон Алексей Семенович эн бэйэҥ эмиэ киинэ устаҕын уонна биир улахан бөдөҥ бу олоҕун устатын тухары илдьэ сылдьыбыт киинэҥ таххаары сылдьар. Ол туһунан кэпсиэххэ. Оттон холобур ВГИГИ институт кинематография бүтэрэрбэр Маппа диэн киинэни таһаарбытым, дипломнай үлэм. Онтукпун өр кэмҥэ били толкуйдаабытым. Бу киинэ кэлин улахан хабааннаах киинэ тахсыахтаах диэн. Ол иһин булана холобур салгыытын оҥордубут, олох амтана диэн. Ону билигин бу ситэрээри үлэлии сылдьабыт. Ону холобур ити Московскай международный фестивальтан интириэһиргииллэр. Ону холобур кинилэргэ баҕар көрдөрөммүт таллахтарына холобур кулун тутар киинэбит тахсыаҕа, онтон талбатахтарына эрдэ тахсыаҕа. Иһин биир мистическай оҕус. Оннук хабааннаах уонна оттон биллэрин курдук тапталга аналлаах. Вот. Саха дьоно былыр-былыргыттан араас үһүйээннэрэ, кэпсээннэрэ барыта ити холобур туора мистиканы кытта, туора тапталы кытта сибээстээх араас элбэх үһүйээннэр бааллар. Ол иһин биһи ону иһин биир илдьэ сылдьабыт, уонна онтукпутун иһин биир киинэҕэ таһаарабыт. Оннуга махтанабыт аһаа Алексей Семеновичка. Махтал. Махтал. Онно кыдьык саха көрөөччүтүгэр чугас тема буоллаа дии. Кутталлаах, таайтарыылаах уонна таптал темата дии. Бу курдук саха киинэтэ сайда турдун, бары сүбэҕитин холбооҥҥут, хаҥаттан хаҥа дьон көрөөччү биһирэбилин сөбүлүүр, тартар киинэлэр өссө даҕаны айылла туралларыгар баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, махтал. Көрөөччүлэрбин эмиэ эҕэрдэлиэм этэ, кэлин иһэр саҥа дьылынан, хаһан да ханаҕатын түһэримэн, наар сырдыгы кэрин ханан. Күндү көрөөччүлэрбит, билиҥҥэттэн ылбаҕай ырыаһыттарбыт, көмүс куоластаахтарбыт тустарынан Үрдэл национальнай бириэмийэ туһун көрүөххэйиҥ. Сахалыы ырыа эйгэтигэр бастыҥнары быһаарар уонна уруйдуур Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ онус төгүлүн туттарыллыаҕа. Тохсунньу төрдүс күнүгэр опера уонна балет театрыгар ырыа түһүлгэтигэр күүтэбит. Бу күн эһиэхэ анаан бастыҥ чаҕылхай нүөмэрдэр, кыһыл ыллык уонна соһуччу бэлэхтэр. Саҥа дьылга дорҕоонноохтук бастыҥнара ааттыыр түһүлгэҕэ көрсүөхпүт. Үрдэл, үрдүккэ, үктэл! Күндү көрөөччүлэрбит, Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэҕэ номнуо атыылар билиэттэр тахсыбыттара. Эһиги Саха концерт сайтыттан уонна бу атыы эргиэн кииннэриттэн булан ылыаххытын сөп. Билигин оттон саамай бастыҥ үчүгэй миэстэлэри эрдэттэн ыла тураргытыгар ыҥырытыбит. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт. Саҥа дьыл уһун өрөбүллэрин дьон-сэргэ хайдах атаарарынан ордорор эбитий? Буолуктаах кэмҥэ ким киинэҕэ, ким театрга, ким тон онно манна диэбит курдук оттон үгүспүт биллэн турар бу кэми дьэ дьиэ кэргэнин кытта атаарар. Онон билигин буллаҕына дьон-сэргэ санаатын истиэххэйиҥ, көрүөххэйиҥ. Саҥа дьыл аптаах күннэрин хас биирдии киһи долгуйа күүтэр буолуохтаах. Бу кэмҥэ ыраах-чугас аймахтар түмсэн, сыл устата мунньуммут сонуннарын үллэстэн, бэйэ-бэйэҕэ бэлэх бэрсэн, кырдьык да алыптаах күннэри бэлэхтэһэллэр. Оттон уһун өрөбүллэр устата бэйэҕэ тугу эмэ саҥаны, сонуну эмиэ арыйыахха сөп. Саҥа дьыл өрөбүллэрин хайдах көрсөр былааннааххын? Дьиэм дьоннорум дьоммут кытта онно олорон 12 көрсөн баран тахыт Күннү күннэри хайдах былаанныгын ханна бите бараҕын кэлэҕин бу? Ох дьа дьиэҕэ телевизор көрө-көрө олорор буолуохпут ханна барыахпытый? Бу өрөбүллэрбэр биллэн турар чугас дьоннорбун кытта бииргэ ылыаҕым уонна ыраах бэйэбит аймахтарбытыгар айаннаары оҥосто сылдьабыт. Үлэлиибит. Мун атын Эй, мен оннугу түр хэбэлэбэ киһибин. Иллэн буолан бара таһадьа сылдьабын, хамсана сылдьабын. Иллэн буолла чочум бараҥа хүүрэн тахсамнан араата. Онно хааман симен кэлэбин, айылхабын, кыһыннар хайыннары аргыстаһан сылдьабын. Мин студенткабын, СУФУга үөрэнэбин. Билигин отура дьиэлэхтээхпин Алдан улууһугар. Ол иһин дьиэр бараммын дьоммун көрсөн, дьоммун кытта бииргэ бириэмэни атаарар былааннаахпын. Онтон мин бэйэм буланы туохпар туохпар улууспар барабын. Онно семьябынан кытта хаҥа дьыл көрсөбүн. Дьоннорбун кытта, ийэбин аҕабын кытта хаҥа дьылы көрсөппүн баарабын. Онно баҕарды эһээбэр уонна эбээбэр баражиам. Это не человек, ненавижу выходные. Ну, то есть не люблю выходные такие долгие. Поэтому со 2 января выйду на тренировку. Надо будет... Омук тылын үөрэтиэхпин надо. Плюс книги. И мы работаем, поэтому библиотека надо будет. Ну, со 2 января надо будет выйти на работу. Январские выходные өрөбүл уһун өрөбүллэргэ хайаан даҕаны биһиги дьиэбитигэр туох баар аймахтарбытын мунньабыт, хэп табаарыстарбытын мунньабыт, онон наһаа үчүгүйдүк бырааһынньыктааччыбыт, бары бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлэһэн. Театрга, киинэҕэ барытыгар сылдьабыт. Театрга үрдэлгэ уже ылбыппыт билиэппитин уонна оҕолорбутун кытта спектакльларга сылдьыахпыт. Холобура, киинэ көрөртөн, араас сонун сирдэргэ сылдьартан ураты өссө интэриэһинэй кинигэни ааҕыы, бириэмэни туһалаахтык адаарыы дьарыгар киирсэр. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эһигини итиитик истинник эҕэрдэлиибит уонна Саҥа дьыллааҕы сынньалаҥҥа ааҕар кинигэлэри эһиэхэ бэлэмнээтибит. Уонна бастакы кинигэбит «Рождественские истории Диккенса» диэн кинигэ буолар. Бу кинигэҕэ буоллаҕына уон сэһэннэр бу Саҥа дьыллааҕы темаҕа аналлаах буолаллар. Уонна бу манаах таххытына эһиги Саҥа дьыллааҕы настроениеҕыт көтөҕүллүөҕэ. Оҕо эрэ буолбахха улахан да киһи манааҕын сөп. Олус интириэһинэй уонна кэрэ кэпсээннэр бааллар. Онтон иккис кинигэбит Гарри Поттер «Праздники и пиршества» диэн кинигэ. Эһиги олус үчүгэйдик билэргит буолуо уонна интэриэһиргээн көрбүт киинэҕит буолуо. Бу кинигэни мин дьиэ кэргэҥҥэ ааҕарга сүбэлиэм этэ. Наһаа үчүгэй минньигэс ас рецептэрэ бааллар, мастер-класстар бааллар, наһаа үчүгэй илиинэн оҥоһуктары оҥоруоххутун сөп. Бу көрөргүт курдук наһаа үчүгэй хаартыскалардаах уонна Пошагово нууччалыы эттэххинэ барыта сурулла сылдьар. Салгыы көрөр кинигэбит мотивацияҕа аналлаах буолар. Бэйэни, бэйэни сыаналыырга, бэйэни таптыырга олус туһалаах кинигэ. Уонна киһи бэйэтин таптыыр буоллаҕына тулалыыр дьонугар тапталын иҥэрэригэр чэпчэки буолар дии. Ол курдук бу Саҥа дьыллааҥҥы өрөбүллэргэ ааҕан, тулалыыр эйгэҕитигэр тапталы киллэриэххитин сөп. Хас биирдиигитигэр бу күннэр сылааһы, тапталы уонна аптаах эрэ күннэри бэлэхтээтиннэр, Саҥа дьыл өрөбүллэрин туһалаахтык атаарын уонна дуоһуйа сынньанын диэн ыҥырабыт. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Саҥа дьыл мин убайым уонна маамам буолан. Дьэрэ, 12 чугаһаата дьоҕолор. Ол онно хайдах эрэ комфортный бэт. Маамабын уонна Мичили кытта хайдах эрэ сразу табыллан хаалбыта чугайдык. Мама, кустук карыыр курдук. Ээ, жахатын. Онтон үөрэ санаабытым. Гошалыын буоллаҕына наһаа ыарахатар этим. Мин оруолбар киирэрбэр хаамый ыарахан этэ ытыырга дии саныыбын. Бу барыта ааспыт кэнниттэн ханыырга олоххун үчүгэй. Төннүү киһи баар ини дии санааччым. Хайдах урут Гоштаах олорбутум Көрөөччүлэргэ, мин курдук кыргыттарга инник Гоша курдук отношенияларга кииримэн, Гоша курдук дьоннорго түбэһимэн. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги дьэ оонньуубут түмүгүн билиһиннэриэхпит уонна бу бриллиант бэлиэлээх харыйа оонньуура дьэ кимиэхэ тиийэр эбитий, ону этиэхпит. Киэргэ ювелирнай хампаанньа Саргылаах Саҥа дьылынан Сахабыт сирин бары олохтоохторун эҕэрдэлиир уонна бары оҥоһукка биэһин бырыһыаннаах чэпчэтии буола турарын иһитиннэрэр. Киэргэ быйыл үбүлүөйдээх сыла 30 сыл устата киэргэлэр саха симэҕин Арассыыйаҕа эрэ буолбакка аан дойдуга таһааран аатырдар. Быйылгы үбүлүөйдээх сылыгар Киэргэ ювелирнай дьиэ компанията Арассыыйаҕа бастыҥ аатын сүктэ. Саҥа дьылга чугас дьоҥҥутугар киэргэттэн бэлэх оҥорун маҕаһыын аадырыһа Ленин проспегын 9 дробь 2 нүөмэрдээх дьиэтигэр бааллар уонна дьэ бу оонньууру биһиги хаһаайкабыт кыайбыт хаһаайыммыт дуу хаһаайкабыт дуу дьэ үүнэр сыла өлгөм быйаҥ буолуоҕа уонна быйыл кыайылаахпыт биһиэнэ Күндү көрөөччүлэр кыайылаахпыт биһиэнэ МТС абонена 95 81 нөмеринэн бүтэр нөмердээх биһиги көрөөччүбүт бастыҥ кыайыылаах буолла. Онон оттон бу үчүгэйкэн елка оонньуурун кыайбыккынан эйигин итиисинигэ эҕэрдэлиибит. Кэлэн иһэр аҥа дьылынан туох баар дьолу хоргуну үтүөнү кэрэн иһэрдигэ. Ол курдук оттон сөптөөх этии эппиэппит биһиэнэ буолар көмүстээх үрүйэ Николай Гаврилович Золотарев Якутскай, Николай Якутскай 1955 сыллаахха көмүстээх үрүйэ диэн суруйбут айымньыта аан маҥнайгыннан биһиэнэ промышленность эйгэтигэр тематыгар суруйбут саха литературатын уус-уран айымньыта буолар. Дьэ олус үчүгэй. Хотору кэминэн өссө эмиэ биир боппуруостаахпыт, ону ыйыталаһыахпыт. Болҕойон олороруҥ, билигин ыалдьыппытын кытта көрсөбүт ГТО доруобуйаларынан хааччахтаах дьон диэн. ГТО Саха сиринээҕи киинин методист-инструктора Эмилия Иванова биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр үтүө сардана. Үтүө сардана. Дьэ уонна бастатан туран бу хас сыллаахха эһиги тэрилтэҕит тэриллэн үлэлии сылдьар? Онтон бу доруобуйаларына хааччахтаах именно ГТО-ну 2000 сыллаахтан ыам ыйын 15 күнүттэн арыллыбыта центр диэн буолар. Кини буоллаана билин Центр адаптивной физической культуры диэҥҥэ үлэлии турар. Ол онно арыллан ровно били бастакы сылбытыгар буоллаҕына билбэт буоллахпытчы кимнээҕи тутарбытын ол иһин буоллаҕына били үчүгэйдик истибэт дьоннор физически бэлэмнэр буоллайа аан бастаан кинилэри тутан хаҕалаабыппыт. Онно аҕыйах да буоллар, онтон кинилэртэн хаҕалаабыппыт. Үчүгэй баайтык онтон үлэбитин онно халхаамын билин үлэлии-хамныы сылдьабыт. Холобур доруобуйатынан хааччахтаах киһи кэллэ уонна бастатан туран оттон тугу аһарый уонна туох ирдэнэрий? Ото холобура ол дьоннор кэллэхтэринэ биһиэхэ былаана туох диэн бар Буту.ру диэн сайт бар. Ол онно буоллаана кинилэр регистрация ааһыахтаахтар. Онно онно регистрация ааһан бараннар УИН диэн бар. Универсальный э, уникальный идентификационный номер хас биирдии киһи онтон ылыахтаах. Ол нүөмэрдэн нүөмэрин ыллаҕына, кини биһиэхэ пааспардаах кэлэр. Уонна холобура здоровьетына хааччахтаах киһи буоллаҕына, били МСЭ диэн справкалаах. Медико-социальная экспертиза диэн. Ол таһынан балаана били бэйэтин көрдөрөр бырааһыттан справка ылыахтаах. Бу именно. Бу киһи бүгүн баран ГТО туттарыан сөп диэн. Сөп. Онтон холобура буоллаҕына онно кэлэн баран кини биһиэхэ кэллэҕинэ биһи тоҕус били туоҕунан тутабыт. Доруобуйаларын хааччахтаах дьоннор интеллектуальное нарушение диэн баар, кулгаахтарынан истибэт дьоннор диэн бааллар. С остаточным зрением диэн ол переводтамата буолла дии саныыбын, потому что это уже били туохха бааллар буолла дии. Оны били олох тотально слепой киһи эмиэ туттарар. Холобура олох көрбөт киһи. Онно баланна с односторонней или двусторонней ампутациями верхней конечности ол аата илиилэринэн эчэйиилээх дьоннор, атахтарынан эчэйиилээх дьоннор уонна с травмами позвоночника. Ол позвоночник диэн балан били коляска сылдьар дьоннор буолаллар. Онтон уонна церебральным параличом ДЦПлаах дьоннор уонна кыра уҥуохтаах дьоннор. Аан бастакы тестары хаһан тутан хаалаабыккыт? Оттон ол били арыллыбыппытын кэннэ сүүрбэ сыллаахха хаалаабыппыт. Онно ол били этэрим курдук кулгаахтарынан бастаан мөлтөх дьоннору тутан хаалаабыппыт. Ол онно били бэйэбит практикаҕа киирбэтэх буолан бастакыты хайыр буоламмыт долгуйаммыт эмиэ сорох нюанстарын билбэт этибит. Онтон билигин балаана билин бу нозологиялартан урат почти бараларын уже тута сылдьабыт. Только булана 2024 сыллаах буллаҕына именно интеллектуальное нарушениелаах дьоннору тутаары гынабыт. Кинилэри эрэ таарыйа иликпит. Холобура булана ол дьоннор буллаҕына олох ураты дьоннор буллаҕа дии. Ол иһин именно кинилэргэ били биир нозология уделяйдаары гынабыт. Ол дьоммутун били сиэтэ сылдьаммыт маннык гыныахтаах диэн көрдөрөбүт, хайыыбыт, ол иһин буоллаҕына бу атын нозологиялары туппуппут. Уонна бу быйыл буоллаҕына Аммаҕа 14 спартакиада буолбута доруобуйаларына хааччахтаах дьоҥҥо. Онно маннык диэн уратылаах ати холобура ол спартакиада барар кыттыахтаах киһи обязательно ГТО ГТО туоҕун туттарбыт буолуохтаах нормативын. Онон сүрүн үксүн били элбэх киһи быйыл туттарда. Хаһааҥҥытааҕар даҕаны диэххэ сөп. Сэттэ сүүстэн таха киһи туттарда. Онно буоллаҕына били знактара золотой, серебряный уонна бронзовый диэннэри били уже бу билин данное время эмиэ ол процесса бара турар. Ону буоллаҕына бу кэлэр докумуоннарын буоллаҕа биһи туохха ыытабыт? Казанга. Бу манна биһиэхэ хайаммат. Биһи бу нормативтары барытын тутан бараммыт, барытын документация хайаан бараммыт Казанга ыытабыт. Онно кини процеһа арычча өрө хоҕус. Кэтэһиилээх. Ол иһин буоллаҕына дьоннорбутугар бу түгэнинэн туһанаммын эмиэ тулуйан кэтэһэргитигэр баҕарабын. Ону үлэтэ элбэх, онно буоллаҕына иннэ сүрүннээн үлэлиир специалистар бааллар. Сөп. Биһиэхэ кэлэн дьыттаабыккытын махтанабыт. Онуттан көрөөччүлэрбитигэр итии истиҥ эҕэрдэ кэлэн иһэн дьаллан диэх. Оттон бу кэлэр сыл Саҥа дьыл чугаһаабытынан барыгытын итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Бары доруобай буолун уонна бары дьоллоох буолун. Аха, Эмилия Эдуардовнаҕа махтал буолуохтун, этэҥҥэ өссө даҕаны эһиги кэкээт хаҥыы турдун, кэлэннэр тон нормативтары ГТО-ну этэҥҥэ туттардыннар. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин олус кылгас угуйка тохтоон ааһыахпыт. Эппиппит курдугуттан хаһаайкабыт туу бу оонньуурбут хаһаайынын дьэ булла. Өссө сотору кэминэн эмиэ оонньотуохпут. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт, биһиги саҥа чааһы уруйдуу айхаллыы көрсөбүт. Өссө даҕаны биһигинниин биир чаас устата бииргэ буолуҥ, эһи дьиэҕитигэр үтүө эрэ, кэрэ эрэ баар буоллун диэн алгыс тылбытын аныыбыт. Онно бүгүҥҥү биһиги биэриибит сүрдээх интэриэһинэй буолуоҕа. Бүгүн ахсынньы сүрбэ ахсыс күнэ, чэппиэр күн диэтибит, саҥа дьылбыт буолара баара-суоҕа үс эрэ хонук хаалла. Бу хаалбыт бириэмэҕэ биһиги дьыалаларбытын быйылгы сылга түмүктэн уонна үчүгэй түмүктэр эрэ баар буолалларыгар баҕарабыт. Махтанаммыт бу ааһан эрэр сылбытын атаарыаҕыҥ. Билигин сарсыардааҥы күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга. 42, 49, күнүһүн 43, 48. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 39, 49, күнүһүн 41, 46. Хоҕур улуустарыгар сарсыарда 6-га 33, 31, күнүһүн 49, 30. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 42, 43, күнүһүн 4, 41 градус тымныы буолуоҕа. Өлүнэ алын тардыытынан 41, 30, күнүһүн 30, 32 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 4, 41, күнүһүн 39, 4. Халыман Дьигир улуустарыгар сарда 6 чааска 4, 3, 4, 4, күнүһүн 4, 2, 4, Дьааҥыга 4, 4, 5, Күнүһүн төрдөн, төрдөн биир. Хотугулуу улуустарга сарда алта чааска төрдөн биир, төрдөн, күнүһүн төрдөн, төрдөн икки. Дьокуускай куораппытыгар сарда алта чааска төрдөн алта градус тымныы, салгын баттааһына 745 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар тыала суох буолуоҕа, күнүһүн 38, төрдөн градус тымныы буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги WhatsApp илдьиттэргитин, сонуннаргытын биһиги тэҥҥэ үллэстэ олоруоххутун сөп, үгүс тэрээһиннэр, оҕолорбутугар кинилэр бу хасырдааҥы утренниктара, бырааһынньыктара олох күргүөннээхтик ыытылла турар буолуохтаах, оннутун тэрилтэннэн эмиэ сылы атаары. Саха национальнай көдөрө иһитинэр компания көрөөччүлэригэр бырайыактарын, бастыҥ бырайыактарын бэлэмниир, ол курдук кэлэр сылга Кубок НВК бу саха төрүт оонньууларынан күрэх эмиэ буолаары турар. Бу туһунан продюсер Максим Березин сотору кэминэн биһиэхэ кэлиэҕэ. Ону тэҥэ биһиэхэ бүгүҥҥү биэриибитин ылбаҕай ырыатынан кэлэн түмүктүөхтэрэ түмүктүөхтэрэ Эрхан уонна Катя Черкашина кэлэннэр биһиэхэ үрдээх сүрдүгэ тылбаҕай ырыаларынан бэйэлэрин айар-тутар үлэлэрин туһунан кэпсээн-ипсээн биһиэхэ эһиэхэ анаан кэпсээн барыахтара диэн эрэннэрэбит. Сөп, онон биһигинниин бииргэ буолуҥ, билигин сарсыардааҥҥы республикабыт сүрүн сонуннара. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар. Россия олохтоохторо уопсайа 35 триллион кэриҥэ сууммалаах кредит ылбыттар. Онон быйыл хаһааҥҥытааҕар да бааҥҥа төннөрүллэр иэс элбээбитин бэлиэтииллэр. Уон ый түмүгүнэн олохтоох дьон кредитин бартыбыала 6 триллионунан өрө тахсыбыт. Бу статистика көрдөрүүтүн бары кэмин улахан арытынан куоһарбыт. Былырыын тохсунньу ыйтан алтынньыга диэри баантан иэс харчы ылыы биир сылай 7 триллион солкуобай улааппыт. Иллэрээ сыл көрдөрүү 4 сыла 1 триллионунан элбээбит. Кэлэр сылга Россия үрдүнэн компаниялар улахан аҥардарын сорох исписэлиистэрэ салгыы эмиэ дьиэттэн олорон үлэлиэхтэрэ. Холобур, быйыл компаниялар 67 бырыһыаннара итинник хайысханы тутуспуттара. Сүрүннээн ити IT салаа үлэһити сүүмэрдиир исписэлиистэр, маркетинг, пиар, СММ, атыы-эргиэн үлэһиттэрэ, буҕаалтырдар буолаллар. Үлэ биэрээччи 13 бырыһыана дьиэҕэ олорон исписэлиис быдан көдьүүстээхтик түбүгүрэрин бэлиэтиир эбит. Тустаах ыйытыкка Россия араас регионуттан 305-тэн тахса компания бэрэстэбиитэлэ кыттыыны ылла. Бэһис нүөмэрдээх уу ситимин сааһылыыр узелы арыйдылар. Бу эбийиэк киин куорат инники үлэтигэр олус тоҕоостоох буолуоҕа. Манна 2000 кубометр уу хараллар емкостаах. Уһааттар бары гидравлическай тургутууну аастылар уонна үлэлииргэ бэлэмнэрин мэктиэлээтилэр. Маны сэргэ узел аттыгар химика бактериологическай комплекс тутулунна. Ол көмөтүнэн уу боруобатын ылыахтара. Санатар буоллахха, бу иннинэ Дьокуускайга маннык аҕыс уу ситимнэрин сааһылыыр узеллар үлэлии турбуттара, онон бу эбийиэк тохсус буолар. Масштабный проект 715 мөлүйүөн сыаналаах водоузелбытын инвест программанан туттубут. Бу водоузел билигин уже үлэлии турар. Залак, ДСК, воинскай часть уонна бу СВФУ оройуоннарын бартын надежнай уунан билигин хааччыйыаҕа. Олохтоох көҕүлээһини өйүүр тосхолунан Таатта Чөркөөҕөр тимир тирэхтэргэ турар сатыы киһи сылдьар муостата тутулунна. Эрдэ кыараҕас уулусса сатыы сылдьар дьоҥҥо, ордук оскуола оҕолоругар кутталы үөскэтэрэ. Онон былырыын куоластааһыҥҥа муоста тутуутун нэһилиэнньэ биир киһи курдук өйөөбүтэ. 105 миэтэрэ уһуннаах, уоттаах-күөстээх тротуар муостаны Владислав Власов салайааччылаах Теплострой тэрилтэ болдьоҕор олоххо киллэрдэ. Мантан ыла бу тутууну оскуола кэлэктиибэ, оҕолоро көрүөхтэрэ-истиэхтэрэ. Бу Бу курдук анал программа көмөтүнэн тыа дьонун олорор услуобуйата, тулалыыр эйгэтэ тупсар диэн олохтоохтор астыналларын биллэрэллэр. Үлэлэспит дьоннортон олохтоох уолаттар да бааллар, Ытык Күөлтэн да бааллар, бэйэм биригээдэм уолаттара. Үксэттэн үгүс үлэһиттэр сварщиктар. Туонна бу уот күөс өттүгэр эмиэ олохтоох уолаттар эмиэ үлэлэспиттэрэ. Чөркөөх мин дойдум буолар. Дойдубар муоста тутарбыттан олус үөрбүтүм. Туонна этэҥҥэ бүтэрдим диэн үөрэбин. Олохтоохторго оскуола оҕолоругар баҕарыам этэ муостабытын харыстаан көрө-истэ сылдьаргытыгар. Үүнээри турар сылга аҕыйах үлэ күнэ ханнык ыйдарга түбэһэрин быһаардылар. Үлэһит дьон тохсунньуга уонна ыам ыйыгар уһуннук өрүөхтэрэ, ол иһин ити ыйдарга үлэ күнэ аҕыйах. Маны тэҥэ олунньу кулун тутар сэтинньи эмиэ хас да өрөбүл күннээх. Эһиилги халандаарга уопсайа 248 үлэ күнэ, 118 өрөбүл баар. Кыһыҥҥы сынньалаҥ тохсунньу ахсыс күнүнэн түмүктэниэҕэ. Олунньу сүрбэ үһүс, сүрбэ бэһис күннэригэр Кулун тутар аҕыһыттан онуһугар диэри өрүөхпүт. Онтон маай бырааһынньыгар муус устар хүрбэ аҕыһыттан ыам ыйын бастакы күнүгэр диэри уонна Кыайыы күнүттэн ыам ыйын уон иккиһигэр диэри өрөбүл. Дойдубут тэбэр сүрэҕэр Россия быыстапкаҕа сылдьыбыт сэттэ сүүстэн тахса киһи тымныы хаһаайыныгар Чысхааҥҥа суругун ыытта. Санаттахха ахсынньы маҥнайгы күнүгэр буолбут бэстибээлгэ Чысхаан Саха сирин билиһиннэрбитэ. Кинини кытта онно Улуу Устюгтан кэлбит тымныы оҕонньор көрсөн, дойдуга кыһын саҕаламмытын үөрүүлээх быһыыга биллэрбиттэрэ. Россия быыстапка арыллыаҕыттан Саха сирэ 130-тан тахса тэрээһини ыытта. Икки ый устата өрөспүүбүлүкэ экспозициятыгар түөрт маастар-кылааһы, 92 викторинаны тэрийдилэр. Онно уопсайа балтараа мөлүйүөнтэн тахса киһи кытынна. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри. Бүгүҥҥү күҥүт үтүө үтүө тексээтин, хастыҥы күҥҥүт саргылаах буоларгар баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн күммүтүн былаанныырбытыгар биһиэхэ сулустар сүбэлэрэ көмөлөһүөҕэ. Хой, бүгүн хайа баҕар дьыаланы кыайа тутуоххут. Саамай сүрүнэ, илиигитин ыһыктан олорумаҥ, кытаатан турар суруктары барыларын ситиһэ сатааҥ. Кыаллыа суох буоллаҕына тулалыыр дьонтон көмө көрдүүртэн куттанымаҥ. Оҕус, эһиги иннигитигэр саҥа саҕахтар арыллаллар. Ол эрээри саҥа идиэйэлэргэ, этиилэргэ сэрэхтээхтик сыһыаннаһыҥ. Күн иккис аҥаарыгар доруобуйаҕытыгар болҕомтото ууруҥ, төһө кыалларынан үөрэ-көтө сылдьыҥ, барыта этэҥҥэ буолуоҕа. Игирэлэр, соһуччу этии киирэн эһигини толкуйга түһэриэн сөп. Үчүгэйдик ырытан, ыйааһыннаан көрөн баран хоруйу ыксаабакка биэрэргит ордук буолуоҕа. Доруобуйа өттүгэр барыта этэҥҥэ. Араак, түүл-гүтүн болҕойуҥ, инникигэ туох буолаары турарын сиһилии көрдөрүөҕэ. Билбэт дьоҥҥутун бэйэҕитигэр чугаһата сатаамаҥ, харчы, баай-дуол чааһыгар кыра уларыйыы тахсыан сөп. Хахай, дьиэлээхтэргитин кытта сыһыаҥҥытын харыстааҥ, кыра иирсээн тахсаары гыннаҕына күөттээн биэримэҥ. Бу күн сибиэһэй салгыҥҥа сырыттахха элбэх идиэйэ, саҥа толкуйдар киириэхтэрэ. Кыыс, айар үлэлээх дьоҥҥо олус үчүгэй күн үүммүт. Бүгүн арыйбыккыт үйэлээх буолуоҕа. Кэпсэтэргэ, ипсэтэргэ, доҕоттордуун көрсүһэргэ табыгастаах күн. Ыйааһын, ситиһиилээх күн. Үлэҕэ-хамнаска тахсар араас ыарахаттары, харгыстары холкутук туоруоххут. Дьылыбыай кэпсэтии үөскүөн сөп. Барыта этэҥҥэ буоллаҕына, инникитин элбэх дохуоту киллэриэҕэ. Скорпион, ыраах айаҥҥа турунарга болҕомтолоох буолуҥ, араас албын дьоннор арыаллыахтарын сөп. Бэйэ обраһын, таҥаһын-сабын уларытарга табыгастаах күн. Охчут, дьылҕа хаан эһиэхэ анаан соһуччу үөрүүлээх бэлэҕин бэлэмнээбит. Бүгүн тапталлааххытын кытта сыһыаҥҥытын тупсарар тоҕоостоох. Күнүүлээмэҥ, ньиэрбинэйдээмэҥ, бу күн хайдах ааһара бэйэҕититтэн тутулуктаах. Чубуку, Хара сарсыардаттан араас харгыстары атахтыы сатыахтара, ол онно бэринэр сатаммат, күүстээх буолуҥ, ыарахаттар киһини күүстээх оҥороллорун умнумаҥ, сулумахтар тапталгытын оҥостор чааскыт тосхойбут. Күрүлгэн, доруобуйаҕытыгар болҕомтолоох буолуҥ, туох эрэ ыарыы сибикитэ баар буоллаҕына тутатына бырааска барыҥ, тулуйа сылдьымаҥ. Үлэ чааһыгар элбэх ситиһиилэр күүтэллэр, салалта эһиги үлэҕитин сыаналыырын биллэриэҕэ. Балыктар, кэллиэгэлэргитин кытта өйдөспөт түгэн үөскүөн сөп. Иирсээн үөскээбэтин туһугар бастакы хардыыны оҥорортон толлумаҥ. Иллэҥ кэмҥитин дьиэлээхтэргитин кытта атаарыҥ, кинилэр эһиги өттүгүтүттэн болҕомтоҕо уонна тапталга наадыйаллар эбит. Күндү көрөөччүлэрбит тэттик ынарбытын спорт сонуннарыттан саҕалыыбыт. Ол курдук, ахсынньы 26 күнүгэр Өрөгөй спортивнай бэлэмнэнии киинигэр биһиги сүүмэрдэммит хамаандаларбытыгар спортивнай экипировка уонна биир таҥас барыларыгар биэрдилэр. Ол курдук күндү көрөөччүлэр эһиги бэйэ экранна кытары көрөҕүт. Спорт министрэ илэ бэйэтинэн тиийэн спортсменнарын хаҥа дьылын эҕэрдэлээн туран үрдээх үчүгэй үчүгэйкээн сабыс саҥа таҥастары уонна оттон дьарыктанарга аналлаах экипировкалары бэлэхтээтэ. Онон оттон биһиги спортсменнарбыт Сахабыт сирин аатын дорҕоонноохтук ааттаталларыгар эмиэ биир төһүү күүс буолар диэн этэбит. Халгыы барар буоллахха биһиэхэ ахсынньы хүрбэ күнүгэр уонна хүрбэ ахсыс күнүгэр Хорсун хоһуун хапсыһыы диэн охсуулаах тэбиилээх хапсаҕай ыытыллыахтаах. Бу күрэҕи иилээн-саҕалаан тэрийиэҕэ Урааҥхай спортивнай патриотическай клуб тэрийиэҕэ Тургун Попов иилээн-саҕалаан бу сүрдээх үчүгэй хорсун хоһуун хапсыһыы диэн өбүгэлэрбит биир төрүт көрүҥнэрин сөргүтэн биһиэхэ дьоҥҥо эһэргэҕэ баран көрөн сөп. Ол курдук бэҕэһээ ыйааһын буолла. Бүгүн ахсынньы хүрбэ ахсыс күнүгэр күрэхтэһиитэ буолуоҕунан спорт баран Модуҥҥа бараҥҥыт эһиги көрүөххүтүн сэргиэххитин сөп. Ойуулук анимация устуудьуйата Ытык Чороон диэн оҕолорго аналлаах ойуулуга эһиил көстүөҕэ. Саҥа саҥалыы мультигы ойуулугу көрүөхпүт. Бу устуудьуйаны IT-парка резиденэ Мультидек хампаанньа тэрийдэ. Саҥа ойуулугу Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа оҕолорго аналлаах ханаалыгар көрдөрүөхтэрэ, ону таһынан нууччалыы эбии саҥардыахтара. Салгыы бара буллахха, Сахабыт сирэ, Сахабыт сирэ, сахабыт норуота сүрдээх, айар-тутар куттаах, дьоҕурдаах дьонунан баай диэххэ. Ол курдук биһиги хаарбыт оҥоһугун көрүөххэйиҥ. Бу Горнай улууһун олохтооҕо сүрдээх үчүгэй луо нууччалыыта дракон, хылакалаары туран дракону түктэн оҥорбут сүрдээх үчүгэй. Онон күндү көрөөччүлэрбит биһиги маннык айар-тутар куттаах дьонноохпутунан киэн туттабыт. Олох тыыннаах бу ойулуктан таххан кэлбит оҥоһуктар уонна бу Таатта олохтооҕо эмиэ бэртээхэй оҥоһугу дьэ оҥорон ол биир дойдулаахтарын дьэ үөрдэ көтүтэ сылдьар онон бу курдук уран тарбахтаах маастардар оҥорон тыыннааҕымсытан дьону-сэргэни кэрэхсээн үтүөҕэ тардаллар. Күндү көрөөччүлэр бит өссө даҕаны биһигинниин бииргэ буолаарыҥ. Билигин кылгас ууйук Көс диэри. Күндү көрөөччүлэр бүй төрөйөбүт, чөрөйөбүт ол курдук биһиги иккис онньубутун онньутан эрэбит Ньургуяна. Аха, Киргэ ювелирная компания Саха сирин олохтоохторун эҕэрдэлиир уонна эҕэрдэлиир уонна бары оҥоһукка биэһэн бырыһыаннаах чэпчэтии буола турарын иһитиннэрэр Киэргэ быйыл үбүлүйдээх Сыла 30 сыл устата киэргэлэр саха симэҕин Арассыыйаҕа эрэ буолбакка аан дойдуга таһааран аатырдаллар. Быйылгы үбүлүөйдээх сылыгар киэргэ ювелирнай дьиэ Арассыыйаҕа бастыҥ аатын сүктэ. Саҥа дьылга чугас дьоҥҥутугар киэргэттэн бэлэх оҥорун маҕаһыын аадырыһа Ленин проспегын 9 дробь 2 нүөмэрдээх дьиэтэ. Биһиги баарын бриллиант бэлиэлээх оонньууру оонньоппутай буоллахпытына билигин Фея бу курдук кынаттаах, олус кыраһыабай үрүҥ көмүс оҥоһугу билигин биир дьоллоох көрөөччүбүт ылыаҕа. Дьэ эрэ күндү көрөөччүлэрбит ыйытыыны тэнэрэбин, болҕойобут. Ол курдук Саҥа дьыллааҕы саамай аатырбыт балет аата ким диэни күндү көрөөччүлэрбит эһиги бу WhatsApp нөмербитигэр суруйаҥҥыт хоруйу тута ыыта охсуҥ биһиги бэл тута кыайыылааҕы быһаарыахпыт уонна эһиги дьүлгүтүгэр таһаарыахпыт диэн эрэнэрэбит. Онон бу WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйуҥ, ким аан бастакынан эппиэттээбит киһи кини ылыаҕа. Сайдыы үүнүү суолун тобуларга үгэс буолбут култуураҕа олоҕуран уруккуну умнубакка ааспыты илии таһынан садьыйбакка биһиги төрүт үгэстэрбитин эмиэ өрө тута, чиҥэтэ үөрэтэ сылдьыахтаахпыт. Билигин Хатастааҕы Тускул култуура киинин иһинэн үлэлиир түмсүүлэри болҕойуоҕуҥ. Саха дьоно иискэ-күүскэ, уһаныыга, уһаарыыга дьоҕура көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн кэрэ бэлэх буолан сылдьарын уһугуннаран, күөдьүтэн биэрдэххэ көрүөхтэн кэрэ сылаас, сырдык сыдьаайдаах истиҥ-иһирэх тыыннаах оҥоһуктар тахсалларын Хатастааҕы Тускул култуура киинин иһинэн үлэлиир Дом ремесел дьиҥ-чахчы бигэргэтэр. Ахсынньыга киһи аймах сыллааҕы түмүктэри түмэр, ырытар, ырыҥалыыр, инникини торумнуур. Биэс түмсүүлээхпит. Дом ремесел иһинэн хаста дьоннордоохпут. Оттон биир Иисус киинин иһинэн хаста дьоннор өлбөхтө биһэнтэн таххайын буолна населениеттан. Олор буоллаҕына бары хорохторо народный мастер наслега хатаассылар 16 киһи. Ону бараларын кыйын эппэт буллаҕым. Всероссийскай, республиканскай выставкаларга, конкурстарга кытталлар. Түмсүүлэртэн маҥнайгынан тэриллибит Хатастыына бу кэлэр сылга 15 сылларын көрсөр өрөгөйдөөх бэлиэ күннэрин бэлиэтээри сылдьаллар. Түмсүү кыттыылаахтара иис-күүс эйгэтиттэн ураты уруһуйдууллар, араас акцияларга, бырайыактарга көхтөөхтүк кытталлар. Үксүн дьиҥинэн аан бастаан тэриннэрбитигэр биһи туох диэн эргэ уопсанан кэтиллэн кэтиллэн бүппүт туоҕу чөлүгэр түһэрии диэн үөрэн туохтаах этибит дьиҥинэн. Ону хайыахайын чөлүгэр түһэриэхэйин урукку туохтарбытын диэн. Онтон дьэ ол кэнники ити элбэх буолан тэринэм элбэх хайысхаҕа тэринэммит ити тэнийбиппит. Хатасталаана түмсүү биир уратылара үтүктүспүт курдук туппуттара, оҥорбуттара барыта сүрдээх тупсаҕай, эҥкилэ суох ыраас буочардаахтар, көнө сииктээхтэр. Иис-күүс таһынан айылҕаҕа сылдьыы, эмтээх-томтоох оту хомуйуу, түөлбэ олоҕор кыттыһыы буолар. Мин буоллаҕына бу түмсүүгэ бастаан биһиги 2006 сыллаах Хатасталааны диэн кулууп тэрийбиппит. Ол онтон иистэнэбит. Биһи вообще түөлбэ Моисеевка аттыгар олоробут. Иннинэн түөлбэбит аттынаар бар дьүөгэлэрбит бары бииргэ мустаммыт. Ол сылтан ыла баччааҥы иистэнэн дьарыгырабыт. Иистэ эрэ буолла да элбэх оҕуруоппут аһайын оннун маннык. Турбут быыстапкаҕа ураты болҕомтотун Саҥа дьыллааҕы харыйа бэйэ оҥоһуутун оонньуулара тартылар. Бу буоллаҕына бисерное плетение дэнэр. Иһигэр шар буолар, онно таһыгар оплетайдыбын. Отон уопсайынан бу хайдах маннык елочнай оонньуулары оҥорор идея киирбитэй? Ото мин икки кыыстаахпын кыра. Инньэ гынан кыргыттарбын бу оҕуруоҕа чугаһатан илиигэ оҥоһуктара хаһан баҕар сыаналаах, кыраһыабай уонна манна киһи дууһата сынньанар. Ол иһин бу оҥоро саҕалаабытым. Бэйэҥ дьиэҕэр харыйаҕар бу оонньуурдар киэргэл курдук тураллар. Миэхэ онно анаан оҕонньорум кыракый харыйа оҥорбута. Ол онно бу киэргэллэрбин туспа. Дом ремесел диэн анал ааты 2019 сыллаахха Симэх Саха Республикатын норуот уус-уран оҥоһуктарын киинин өйөөһүнүнэн бииргэ үлэлээһин дуогабара илии баттаныаҕыттан саҕаламмыта. Бу иннигэр ааттаммыт түмсүүлэр биирдии бэйэлэрин былааннарынан үлэлии сылдьыбыт буоллахтарына, ол күнтэн ылата кииннэнэн ситимнээх, былааннаах үлэ саҕаламмыта. Хатас нэһилиэнньэтэ эдэр ыччаттарынан элбэхтэр. Онон буоллаҕына бу ортоку хаастаах дьоннортон буоллаҕына бу биэс киһи уус-уран оҥоһуктар маастардарын аатын сүгэрэ бу эмиэ үчүгэй көрдөрүү буолар республика үрдүнэн. Бу күн норуот уус-уран айымньытын бары көрүҥэр дьарыктанар араас түмсүүлэр мустан, саҥа, сонун оҥоһуктарын, таҥастарын-саптарын, туттар тэриллэрин көрдөрдүлэр. Николай Федоров, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Өскөтүн эн тэрилтэҥ, нэһилиэгиҥ, улууһуҥ чөл олоҕу тутуһар, маассабай спорду көҕүлүүр буоллаҕына, НВК Кубогын иһин күрэххэ кыттыыны ыл, үлэҕин билиһиннэр, ааккын бүтүн өрөспүүбүлүкэҕэ ааттат. Сайаапкаҕын экраҥҥа көстөр электроннай почтаҕа ыыт. 8 924 463 24 нүөмэргэ эрийэн билис. Күндү көрөөччүлэрбит, ол курдугуттан билигин саха төрүт көрүҥнэригэр МВК Кубога диэн бастыҥ биһиэхэ чаҕылхай биир күрэхпит продюсера Максим Березин кэлэн ылдьыттыы олорор күрэх туһунан. Үтүө сырдан төрдүс төгүлүн быйыл эһиил буолар буоллаа дии. Хаҥа жыл кэнниттэн тута саҕаланаары турар туох уларыйыылар киирэллэрий хайаапкалар. Оттон бастатан туран кэлин иһэр хаҥа дьылынан күндү көрөөччүлэри эҕэрдэлиибин. Онуттан көрүбүллэргэ эрчиллэҥҥит кэлиҥ диэммит Кубок МВК кытта кэлиҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Оттон бүгүн төрдүс төгүлүн ыытыллан эрэр үрдээх оттон бастатын хайдах төрүттэммитэ диир буоллах генеральный директорбут Олег Олегович күрэхтэһии наада диэн буолбута. Ону продюсердар токкуйдаан бараммыт оттон мин токкуйдаан токкуйдаан баран бile американецтар эҥкэннэрин курдук оҥороору гынан бараммыт это бэйэбит төрүт көрүҥнэрбит бааллар олору хайыннарыахха олору тарҕатыахха диэммит уонна оттон эр дьон оруолун обществоҕа күүһүрдээри маннык үлэһит туруу үлэһит дьоннор бааллар диэн көрдөрөөрү уонна өссө спорунан эрчиллэллэр чөл олоҕу тутуһаллар диэн дьону көрдөрөөрү бу хайаатыбыт түмсүүлээх айын буолаллар буоллаа дии түмсүүлээх буолар бэйэ-бэйэлэрин билсэллэр уонна бастан туран нэһилиэктэрин аатын ааттаталлар быйыл буоллаҕына уларыйыта диэн тэрилтэлэр киирэн биэрдилэр былырыыҥҥыттан былырыыҥҥыттан аха тэрилтэлэр эмиэ кыттыахтарын сөп бэйэлэрин тэрилтэлэрин бүтүн республикаҕа көрдөрүөхтэрин баҕарар буолуохтара онно киирэн кыттан. Бүтүн республика аттарын аттарын аттатыахтарын. Көрүҥнэр оттон наһаа маннык ыарахан курдук буотахтар кэлбит да киһи холобур бээтин кыанар киһи көрдөрөн улахан маннык быраабыларын хох булаайы биһи көрөрдөхпүтүнэн били оскуола үөрэппит көрүҥнэрэ диэн курдук. Хас ото командаҕа хас киһилээх буолуохтааҕый? Командаҕа оттон основной сүрүн кыттааччы үс буолар. Уонаҕаттан утук биһигэр дылы икки киһи, эр киһи уонна биир отут биһиттэн түрдүн биһигэр диэри эмиэ эр киһи буолар. Бары эр дьоннор кытталлар. Онтон нэһилиэктэн кэлэр буоллахына баһылык баһылык солбуйааччыта кэлэн командатын билиһиннэрэр, көрдөрөр уонна Бэрэстэбиитэлдэ. Бэрэстэбиитэл курдук баар. Онтон хайаапкалары ханнык күҥҥэ лохомуйаҕытый? Оттон хайаапка киирдэйдэ. Хайаапкалар киирэллэр кыралаан. Реклама тахсыбытын кэннэ дьоннор эриэн билсэллэр, толкуйдууллар, балаһыанньатын көрдүүллэр, балаһыанньатыттан НВК саха сайтыгар баар. Онно киирэн көрөххүтүн билсиэххитин сөп. Онуттан иннэ экран көстөр нүөмэргэ эрийдэххитинэ уонна сайаапкаҕытын көстөр электронный почта ыыттаххытына биһи хайаан да эһиэхэ барытын үчүгдүк баһааран биэрэхпит диэн. Отон эрдэ кытта сылдьыбыт хамаандалар ди былырыын холобура кыайбыт хамаандалар эмиэ кэлэннэр хос кыттыахтарын сөп дуо диэн эбэтэр Кыттыахтарын сөп. Бастакы иккис туохтарга буоллаҕына Кэбээйиттэн мастаахтар бастаан тураллар икки сыл туха үргүччү икки сыл устата. Онон оннук кэлэн эмиэ кыттыахтарын сөп буолла. Былырыын буола томполор томполор оттон хылаайы кытталлар этэ. Хаста да кыттыбыттара, ол гынан баран Кириэс Халдьаайытыттан кыттыбыттара, былырыын улуустан талыллан кэлэннэр үчүгэй кыттыбыттара уонна бастаабыттара. Отути ирдэбилгэ холобура спорт маастара, били аатырар биллиилээх спортсмен иин бар буолар түгэнигэр хайдаҕай? Оннук куох болохтаах балаһыанньа туһунан мастер спорт маастара кандидат эмиэ киирбэт уонна буоллаҕына улахан күрэхтэһиигэ улахан күрэхтэһиилэргэ республика таһыгар буоллун бастаабыт республика иһигэр бастаабыт иһин боростой үлэһит боростой үлэһит дьоно буолуохтаах онно улаханнык ото били норуот хапсаҕай диэн баар ол курдук биһиэнэ тутула. Уопсайа хас түһүмэхтээх буолуоҕай? Оттон бастаан отборочный диэн бараллар, талыллар буолахтара дии. Онтон 16 команда киирсэннэр түөрт бастыҥнар тахыахтаахтар. Уонна олор финалга киэн көрсүөх. Полуфинал, финал буолуохтаах. Ханна, ханна буолуоҕай? Ото бу студия уорҕайга буолар. Сүүмэрдээһинэ эмиэ манна кэлиэхтэрин Сүүмэрдээһинэ эмиэ. Ото урут циркаҕа оҥоро сылдьыппыт, Модуҥҥа оҥоро сылдьыппыт, ол гынан баран бile тиийэн көһөн тиийэн туруорбутугар ыарахан этэ. Уоту күөһү камералары. Уоту күөс, уот күөс кыайтарбат этэ. Ол иһин толкуйдаан бараммыт бэйэбит студиятыгар онно көрүҥнэри онно бу студия батар курдук көрүҥнэр талаһатаат. Холобура транспорт өттүгэр диэбитэрин били ыраах улуустартан кэлэр командаларга туохтун сүбэ-ама курдук этиҥ уһун бириэмэтэ төһө буолуоҕай диэн холобура ыал аҕалара Ото кыттыым буолан дьоннор кэлэллэр бу онноор биһиэхэ орто халыматтым кытты кэлэн кыттыбыттара Отон нэһилиэктэргэ били хүрүн ирдэбилэ диэн пропискалаах буолуохтаах эбэтэр онно үлэлии сылдьар киһи буолуохтаах ол дэриэм Судьуйалар Судьуйалар тустарынан. Судьуйалар оттон биһи сыл аайы бу модун төрүт көрүҥнэрбит кииннэринэн кииннэрин кытта ыытабыт. Онон кинилэр ыыта үөрүйэхтэр төрдүс сыллара, онон барытын билэллэр, туох быраабалары барытын көрөллөр, истэллэр. Онтон эн бэйэҥ көрөргүнэн саамай уустук көрүҥ туох дьаһаныгын ити кубок МВК кубогын күрэҕэр? То былырыыҥҥыны кытта тэҥниир буоллахха, туох баар этэ Кириэс тэбиин диэбит курдук алҕас баран били бутуйан кэбиһэн хайыахтарын сөп. Ото быйыл биһи буоллаан хаҥа көрүҥнэр киллэрдибит. Дьэрэ. Ол курдук халбас харата диэни. Хапсаҕай да. Манчаарыга оонньоппуттара. Кыргыттарга оонньоппуттара. Маннык бэлэминаа тахсаннар, били мас квадрат брус маска тахханнар бэйэ-бэйэлэрин охторсо сатыахтар. Сөп. Оннуттан чувство надо Аха, сөп. Махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит бу көстөр нүөмэрдэргэ аадырыска эһиги сайаапкаҕытын суруйуҥ, ыытыҥ уонна баҕар оттон Эһиил үүнэр сылга кыайыылаах эһиги нэһилиэккит эбэтэр эһиги тэрилтэҕит бастыҥ кубок НВК дьэ кубогын тутар чиэскэ бочуокка тиксиэҕэ. Үтүө сарданан эфирге Саха сирэ информационнай биэрии. Президент Владимир Путин сорудаҕынан дойдуга социальнай гаастааһын үлэтэ көхтөөхтүк ыытыллан, үгүс ыал гааска холбонно. 2030 сылга диэри туруоруллубут сорук Россияҕа 100% туолуоҕа. Бу туһунан Газпром салайааччыта Алексей Миллер иһитиннэрдэ. Кини бу сылга 400 нэһилиэнньэлээх пууҥҥа гаас киирбитин, 2900 километр усталаах магистральнай күөх төлөн утаҕа тардыллыбытын эттэ. Эһиилгэттэн гааска холбонуу, онну киллэрэргэ бэлэмнэнии үлэтэ өссө тэтимириэхтээх. Кэлэр сыл тохсунньутугар көрдөрүү 69 бырыһыаҥҥа тиийиэхтээх. Дойду үрдүнэн социальнай гаастааһыҥҥа мөлүйүөнтэн тахса дуогабары түһэрсибиттэр. Уус Алданнааҕы Олоҥхо дьиэтэ этнокультурнай киин президент пуондатын гранын туһанан үүнэр көлүөнэҕэ аналлаах интерактивнай айар эйгэни арыйда. Онон саҥа сүүрээн өрөспүүбүлүкэҕэ оҕо саас сылын көрсө бастыҥ бэлэх буолла. Олоҥхо дьиэтэ Россиятааҕы культура көҕүлээһиннэрин өйүүр президент пуондатын куонкуруһугар Кэскил биһигэ бырайыагынан кыттан кыайбыта. Манна улуус маастардара балаҕан барылын, саха инстрүмүөннэрин, иһити-хомуоһу, оонньууру оҥорон кыттыстылар. Анал хоско кэнчээри ыччат маастар-кылааска сылдьыаҕа, саха төрүт культуратын үгэһин үөрэтиэҕэ. Урукку өттүгэр биһи наар аҕа көлүөнэни, орто көлүөнэни кытта үлэлэспит буоллахпытына, билигин дьэ оҕолорбутун эмиэ мунньаммыт, манна дьарыктыахпыт, төрүт культураҕа сайыннарыахпыт, тэҥҥэ эмиэ үлэлэһиэхпит. Манна дьэ кинилэр оонньуурдары, сахалыы оонньуурдары, саха бу балаҕанын иһин хайдах олорбуттарын кытта билсиэхтэрэ. Ону тэҥэ ол оннук эрэ буолбата, бу аныгылыы ньымалары туһанаммыт, эмиэ кинилэргэ элбэх билиини биэриэхпит эрэнэбит. Тохсунньу төрдүс күнүгэр опера уонна балет театрыгар Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэни туттарыы үөрүүлээх тэрээһинэ буолуоҕа. Улахан бырайыагы биһиги хампаанньабыт быйыл онус төгүлүн тэрийэн ыытар. Барыта төрдүн аҕыс ырыаһыттан сүрбэ түөрт бастыҥ ааттаныаҕа. Ол иһигэр икки муҥутуур кыайыылааҕы быһаарыахтара. Ким кыайыылаах тахсарын араадьыйаны истээччилэр уонна күөх экранынан көрөөччүлэр телеграм сыһыарыыга куоластаан быһаарыахтара. Кыайыылаахтар анал статуэтканан наҕараадаланыахтара, ону тэҥэ 112 тыһыынча уу харчыны тутуохтара. Бырайыак генеральнай спонсора Тетра уонна Процветы компания буолар. Аммаҕа анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоругар Саҥа дьыллааҕы аралдьытар тэрээһин буолла. Оҕо аймахха сааһынан арааран маастар-кылаас, оонньуу арааһын тэрийдилэр. Ыччат дьон ордук харыйа оонньуурун оҥорон дьарыгы аквагримы, мыыла күүгэнинэн оонньууну сэҥээрдилэр. Бу күн кинилэргэ аниматордар көрү-нары тэрийдилэр, минньигэс астаах остуолу тартылар. Оҕолор төрөппүттэрин кытта тэрээһинтэн астынан, Саҥа дьыл тыынын билэн тарҕастылар. Онтон Саҥа дьыл үүнэр күнүгэр күндү бэлэҕи кинилэргэ тымныы оҕонньор дьиэлэригэр тиийэн туттарыаҕа. Бэлэҕи үтүө санаа харыйа харыйата аахсыйа иитинэн хомуйдулар. Маны тэҥэ СВО оҕолоругар «Елка добра» диэн ыытылынна. Манна билигин улуус дьаһалтатыгар тэрилтэ салайааччылара, биирдиилээн дьоннор подароктарын уураллар. СВО кыттыылааҕын оҕотугар «Елка желаний» диэн Российскай Федерация туһугар эмиэ сайтыгар регистрация ыыппыппыт. Онтубут эмиэ ааста. Мин оҕолорум бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кэлэн үөрэ-көтө сылдьаллар. Онно мастер-класстар да бааллар, бу аниматордар кэлэннэр үөрдэ сылдьаллар мин оҕолорбун. Улуус салалтата үрдээн диэн биһиэхэ көмөлөһөллөр. Бу семьяларбытыгар уонна бу туохтар эмиэ амарах сүрэхтэр үрдээн көмөлөһөллөр биһиэхэ. Үүнэр сылга аналлаах ыйытык көрдөрбүтүнэн Россия үгүс олохтооҕо Саҥа дьылы дьиэтигэр бэлиэтиир санаалаах. Бу бэлиэ күн ордук дьиэ кэргэн бырааһынньыгынан биллэр. Онон бу күн дьон-сэргэ аймахтарын уонна чугас дьоннорун кытта бииргэ буолуохтара. Ыйытыкка кыттыбыт дьонтон үс гыммыт иккитэ дьиэтигэр бырааһынньыктыыр. 15 бырыһыана Россия устун күүлэйдии барар. 11 бырыһыан аймахтарыгар эбэтэр доҕотторугар бырааһынньыктыыр. 3% даачаҕа кыһыҥҥы айылҕаҕа чугас көрөсөр, 2% үлэтигэр, өссө 2% кафеҕа, эрэстэрээҥҥэ эбэтэр букатын даҕаны Саҥа дьылы бырааһынньыктаабат былааннаах. Күнгүт ситиһилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Сахалыы ырыа эйгэтигэр бастыҥнары быһаарар уонна уруйдуур Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ онус төгүлүн туттарыллыаҕа. Тохсунньу төрдүс күнүгэр опера уонна балет театрыгар ырыа түһүлгэтигэр күүтэбит. Бу күн эһиэхэ анаан бастыҥ чаҕылхай нүөмэрдэр, кыһыл ыллык уонна соһуччу бэлэхтэр. Саҥа дьылга дорҕоонноохтук бастыҥнара ааттыыр түһүлгэҕэ көрсүөхпүт. Үрдэл, үрдүккэ, үктэл! Күндү көрөөччүлэрбит, Үрдэл национальнай бириэмийэни туттарыыга эһиги сахаконцерт.ру сайтыттан итиэннэ киин киинэ театрыттан опера уонна опера уонна балет театрын кассаларыттан уонна Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан култуура дьиэтиттэн бараҥҥыт атыылаһыаххытын сөп кытаатыҥ тиэтэйиҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, олохтоох дьону промышленнай тэрилтэҕэ үөрэтэн киллэрэн Навах 14 бырайыак хаҥа бырайыагы бэлэмниир. Ол курдук Саха сирин оҥорон таһарааччылар урбаанньыттарга үтүө өрүттээх төгүрүк остуол буолла. Бу туһунан бу манна биһиги устар бөлөхпүт тиийэн билистэ. Онон маны көрүөххэйиҥ, сэргиэххэйиҥ. Навах 14 бырайыак салайааччыта Петр Чехордун көҕүлээһининэн төгүрүк остуолга олохтоох бизнеһи сайыннарыы биир үктэлин торумнаатылар. Чуолаан улахан промышленнай тэрилтэлэргэ өҥөнү оҥорууну, бэйэ аһынан хааччыйыыны өссө киэҥ хабааннаахтык ыытары, акционҥа кыттан саха урбаанньыттара бастакы субподрядчик буолалларын ситиһии буолар. Бастакы бырайыакпытын атахха турдубут. Ити Навахту бырайыак олохтоох дьон эргэ тыһынчанан үлэҕэ киирэн эрэр. Онтон бу 2024 сылтан хаалаан биһиги иккис хардыыбытын, саамай сүрүн хардыыбытын оҥорорго бэлэм бэлэмнэһэ сылдьабыт. Бу үтүмэн харчы сыл аайы хамсыыр промышленнай компанияларга снабжение промышленных компаний. Бу кинилэр была поставкалара фермерская продукция бэйэбит оҥорон таһаарар предпринимателлэрбит кинилэр услугалара барыта буона биһиги 10-15 субподрядчигынан олох аҕыйах хаччыга оҥоро дьыбыт. Ол иһин буона биһиги бу Ил Дархан көрүүтүнэн буона бу механизм оҥороммут системный канал снабжения промышленной компаний оҥоро дьыбыт. Биһиги манна бу урбаанньыттар бары түмсэммит биир хутурук буоламмыт буолана бу промышленнай компанияларга киирэммит Алроса, Алмаза, Набар эрэ буолбакка 400-200 компанияларга киирэммит буолана онус 15 субподрядчигынан буолбакка бастакы иккис подрядчигынан эбэтэр аукцион кыайыылаахтара буолан элбэх хаччыны өрөннөр атахтарыгар туралларыгар аналлаах бырайыак буолар. Сегодня встретиться с недропользователями, услышать их и предложить свои какие-то предложения, правильно? Төгүрүк остуолга урбаанньыттар, Саха сиригэр киэҥник биллэр компаниялары оҥорон таһарааччылар итиэннэ предпринимательство министерствота кыттыыны ыллылар. Сахабыт сиригэр үрдүк көрдөрүүлээх биир бөдөҥ Анаабыр алмаастара компания генеральнай директора Алексей Окороков кыттыыны ылла. Саҕаланан эрэр бырайыакка кэккэ сүбэлэри эттэ итиэннэ компанияҕа 95% олохтоох дьон үлэлиирин бэлиэтээтэ. Навахту бырайыак көмөтүнэн анал үөрэҕэ да суох дьон промышленнай тэрилтэлэргэ үлэлиир кыахтааҕын бырайыак компанияҕа көмөлөһөрүн эттэ. Производственный тэрилтэлэргэ кыратык кадровый голод курдук буола турар. Оно ити, ити проект на вахту точно барылары ынырык полезный буолуохтаах. Онно ол бииринэн, иккиһинэн биэхэ билин республикаҕа именно улахан сайдыы бара турар. Производственный өттүнэн. Биһиэхэ алмаз набар, отон традиционно улахан дефицит суох. Биһиэхэ с удовольствием бары кэлэллэр. Биһи, во-первых, условия үчүгэй, хамнаспыт үрдүк. Корпоративный культурабыт оннук биһиэхэ олохтоох нэһилиэнньэ с удовольствием кэлэр. По всей России билигин кадровый голод кыдьыкты буола турар. До 20% буолар диэн. Биһиэхэ мугутан там примерно 1,5-3% курдук буолааччы дефицит. Но биһи кадровый служба үлэлэн онно ити бу проект бар на вахту РФ кинилэр через эмиэ ити дефициты биһи сабабыт. Биллэн турар, промышленнай тэрилтэ баар сиригэр олорор условия биллэ тупсар нэһилиэк, куорат тэтимнээхтик сайдар, суол өрөмүөнэ, саҥа биэктэр тутуллаллар. Дьон дохуоттаах эрэ буолбатах, сөптөөх условия тэриллэр, олох-дьаһах туруктаах буолар. Кэлэн иһэр хылбыт буолана холоро ти дьадьаҥы утары охсуһаан хылан хылынан буолла ти государственная политика. Бу государственная политиканы биһиги өйдөөн өйөөн тураммыт. Урбаанньыттар өттүлэригэр бу уонунан сүүрбэнэн сыл үчүгэй үлэ барбатын хуох гынарга. көмөлөһөргө бэлэммит уонна онтугабытын хайаатар даҕаны 2024 сылга иһитиэхпит. Биһиги оннубутугар бу оҥорон биэрэр аптаах киһи суох. Ол иһин буолана биһиги бэйэбит түмсэммит, кутурук буоламмыт буолана үчүгэй баҕатык бастакы ыһыахпытын хоруппутун толордубут. Бу бастакы буола түмсүү уонна уонна кэпсэтии. Биһиги бу өттүгэр кимэн кириэппитин баҕарабыт диэн. Онтон дьэ бэйэбит урбаанньыттарбытын акветтарынан көрөн, направлениеларынан көрөммүт буолана бэлэмнээн бараммыт промышленнай компанияларга ааннарын тэлэччи аһаммыт онно киллэрэбит. Төгүрүк остуолга ыйытыы элбэх буолан биэрдэ. Билигин тиэрдэн биэриини сүрүннээн суол-иис боппуруоһун көтөхтүлэр. Тугун ханныгын мөкү үтүөттүн ырытыстылар. Кэлбит дьон Навахт 14 бырайыак саҥа хамсааһынын икки өттүлэригэр үтүө өрүттээҕин бэлиэтээтилэр. Урбаанньыттарга уонна промышленнай тэрилтэлэргэ. Салгы саҕаламмыт дьыала силигин ситэн олоххо 100% киирэригэр үтүмэн үлэ ыытыллыа. Джулс Иванов, Арсен Степанов, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит оттон билигин бу күннэргэ хас биирдии дьиэҕэ, алаһа дьиэҕэ олус кыраһыабай лаглайбыт харыйа баар буолуохтаах. Онуоха биһиги бу устуудьуйабытыгар баар олус кыраһыабай аптаах фея оонньуурун билигин биһиги көрөөччүбүт ылыаҕа. Киэргэ ювелирнай компания саргылаах Саҥа дьылынан Сахабыт сирин олохтоохторун эҕэрдэлиир уонна бары оҥоһукка биэһин бырыһыаннаах чэпчэтии буола турарын иһитиннэрэр. Киэргэ быйыл үбүлүөйдээх сыла 30 сыл устата киэргэлэр Саха сирин ааттатыан ааттаталлар. Кинилэр маҕаһыыннара Ленин проспегын 9 дробь 2 нүөмэрдээх дьиэтигэр бааллар. Дьэ уонна кыайылаахпытын этиэххэ. Дьэ эрэ, кыайылаахпыт этэр буоллахха маҥнай ыйытыыны этиэххэ буоллаҕа дии. Саҥа дьыллааҕы самай аатырбыт балет аата ким диэний диэн ыйытыыга самай сөптөөх хоруйу уонна самай маҥнайгынан ыыппыт МТС абонена төрдөн 2 74 нүөмэринэн бүтэр биһиги көрөөччүбүт кыайыылаах буолуҥ. Эйиэхэ онно бу үчүгэй баҕайы фея, үрүҥ көмүс фея бэлэҕэ эһиэхэ этэбит, биэрэбит. Үүнэр сылга бастыҥ баҕа санааларгыт барыта олоххо киирэ турдуннар. Онон дьэ биһиги НВК судьябытыттан бу курдук бэлэхтэри ылаарыҥ. Илья сценарийынан урбаанньык, Надя диэн алдьархай айдааннаах кэргэннээх. Оскуо эрэ кыратык. Айадая. Суолгун көр! Хаста сценаҕа массыынабынан уһуллубутум, массыынаҕа сылдьабын. Аны массыынанар араас сылдьар. Күн аайы массыынаны уһуйдубут. Хасын уһуллар, массыынаны кадрга киирэр диэтэхтэринэ чэ, киэһэҥҥиттэн дача олох дьоннор массыынаҕа уһуйаан. Мин ханнык наһаа чөдө көллөөбүппүт. Чэрэ, өссө биирдэ. Бастакы же күн съемочный күн бүтүтүгэр уже бу дьоннору кытта ынырык өр алтыһан, ханнар бииргэ сылдьыһан диэбит курдук оннук хаддар үөскээбитэ. Дьикти баайата. Дьигинэн бу олох аҕыйах чаас биллэҕим дьэ. Хаддар киһи наар ис туруга көтөҕүллэ сылдьар. Ону бу саха сериал диэн үөскээбитэ наһаа үчүгэй. Саха тылын умнубакка туһалыыр диэн саныыбын бу саха сериал киинигэр. Сюжета олус интэриэһинэй эмиэ. Кэтэспэтэх өттүттэн тахсан кэлэллэр сюжетнай линиялар. Онон элбэх секреттаах, хас биирдии киһи бээтигэр тугу эрэ бээтигэр сыһыаннааҕы буолуо диэн саныыбын киинэ. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт. Ол курдук биһиги иккис оонньуубут кыайыылааҕынан буолла МТС абонена 42 74 нүмердээх. Ол кинини оттон итиисини эҕэрдэлиибит. Онно сөптөөх хоруй Шел Кунчик. Бары бэккэ диэн билэбит. Саҥа дьыллааҕы самай аатырбыт балет биһиэхэ буолар Шел Кунчик. Уонна ти эн эрэ диэн саҥа сериал саҥа дьыл кэнниттэн көстүөҕэ. Онон олус үчүгэй дии. Саҥаттан саҥа сериаллар, саҥа киинэлэр биһиги сахабыт телевидениетыгар тахса турара. Онтон уһун өрөбүл күннэр биһигини күүтэллэр. Онуоха дьон-сэргэ дьэ сынньалаҥнарын хайдах атаараллар эбитий? Ким киинэҕэ, ким тыйаатырга, ким дьиэтигэр сытан эрэн дии, ону дьэ көрүөххэ. Саҥа дьыл аптаах күннэрин хас биирдии киһи долгуйа күүтэр буолуохтаах. Бу кэмҥэ ыраах-чугас аймахтар түмсэн, сыл устата мунньуммут сонуннарын үллэстэн, бэйэ-бэйэҕэ бэлэх бэрсэн, кырдьык да алыптаах күннэри бэлэхтэһэллэр. Оттон уһун өрөбүллэр устата бэйэҕэ тугу эмэ саҥаны, сонуну эмиэ арыйыахха сөп. Саҥа дьыл өрөбүллэрин хайдах көрсөр былааннаахтый? Дьиэм дьоннорум дьоммут кытта онно олорон 12 көрсөн баран тахпыт. Күннэри хайдах былаанныгын, ханна эмитэ бараҕын кэлэҕин дуо? Ох, дьэ, Дьиэҕэ телевизор көрө-көрө олорор буолуохпут, ханна барыахпытый? Бу өрөбүллэрбэр биллэн турар чугас дьоннорбун кытта бииргэ ылыаҕым уонна ыраах бэйэбит аймахтарбытыгар айаннаары оҥосто сылдьабыт. Үлэлиибит. Мин атын Эй, мин оннугу түр хэбэлэбэ киһибин. Иллэн буолан бар таһадьа сылдьабын, хамсана сылдьабын. Иллэн буолла чочум бараҥа сүүрэн тахсамынан араата. Онно хааман симэн кэлэбин, айылҕабын кыһыннар сайыннары аргыстаһан сылдьабын. Мин студенткабын, СУФУга үөрэнэбин. Билигин отро дьиэлэхтээхпин Алдан улууһугар. Ол иһин дьиэр бараммын дьоммун көрсөн, дьоммун кытта бииргэ бириэмэни атаарар былааннаахпын. Онтон мин бэйэм буолан туохпар туохпар улууспар барабын. Онно семьябынан кытта хаҥа дьыл көрсөбүн. Дьоннорбун кытта, ийэбин, аҕабын кытта хаҥа дьылы көрсөхпүн баарымын. Онно баҕарды эһээбэр уонна эбээбэр баражиам. Это не человек, ненавижу выходные. Ну, то есть не люблю выходные такие долгие. Поэтому со 2 января выйду на тренировку. Надо будет... Омук тылын үөрэтиэхпин надо. Плюс книги. И мы работаем, поэтому библиотека надо будет. Ну, со 2 января надо будет выйти на работу. Январские выходные өрөбүл уһун баай өрөбүллэргэ хайаан даҕаны биһиги дьиэбитигэр туох баар аймахтарбытын мунньабыт, хэп табаарыстарбытын мунньабыт, уонна наһаа үчүгүйдүк бырааһынньыктааччыбыт, бары бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлэһэн. Театрга, киинэҕэ барытыгар сылдьабыт. Театрга үрдэлгэ уже ылбыппыт билиэппитин уонна оҕолорбутун кытта спектакльларга сылдьыахпыт. Холобура, киинэ көрөртөн, араас сонун сирдэргэ сылдьартан ураты өссө интэриэһинэй кинигэни ааҕыы, бириэмэни туһалаахтык адаарыы дьарыгар киирсэр. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эһигини итиитик истинник эҕэрдэлиибит уонна Саҥа дьыллааҕы сынньалаҥҥа ааҕар кинигэлэри эһиэхэ бэлэмнээтибит. Уонна бастакы кинигэбит «Рождественские истории Диккенса» диэн кинигэ буолар. Бу кинигэҕэ буоллаҕына уон сэһэннэр бу Саҥа дьыллааҕы тиэмэҕэ аналлаах буолаллар. Уонна бу манаах таххытына эһиги Саҥа дьыллааҕы настырыанньаҕыт көтөҕүллүөҕэ. Оҕо эрэ буолбакка улахан да киһи манааҕын сөп. Олус интириэһинэй уонна кэрэ кэпсээннэр бааллар. Онтон иккис кинигэбит Гарри Поттер «Праздники и пиршества» диэн кинигэ. Эһиги олус үчүгэйдик билэргит буолуо уонна интэриэһиргээн көрбүт киинэҕит буолуо. Бу кинигэни мин дьиэ кэргэҥҥэ ааҕарга сүбэлиэм этэ. Наһаа үчүгэй минньигэс ас рецептэрэ бааллар, мастер-класстар бааллар, наһаа үчүгэй илиинэн оҥоһуктары оҥоруоххутун сөп. Бу көрөргүт курдук наһаа үчүгэй хаартыскалардаах уонна Пошагово нууччалыы эттэххинэ барыта сурулла сылдьар. Салгыы көрөр кинигэбит мотивацияҕа аналлаах буолар. Бэйэни, бэйэни сыаналыырга, бэйэни таптыырга олус туһалаах кинигэ. Уонна киһи бэйэтин таптыыр буоллаҕына тулалыыр дьонугар тапталын иҥэрэригэр чэпчэки буолар дии. Ол курдук бу Саҥа дьыллааҥҥы өрөбүллэргэ ааҕан, тулалыыр эйгэҕитигэр тапталы киллэриэххитин сөп. Хас биирдиигитигэр бу күннэр сылааһы, тапталы уонна аптаах эрэ күннэри бэлэхтээтиннэр, Саҥа дьыл өрөбүллэрин туһалаахтык атаарын уонна дуоһуйа сынньанын диэн ыҥырабыт. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэриини көрөҕүт, онтон биһиги бүгүҥҥү үтүө күммүтүгэр бүтэһик ыалдьыппытын көрсүбүт ол курдук ылбаҕай ырыаһыт, дьон-сэргэ кутун-сүрүн туппут ырыаһыт диэххэ сыспаппыт буолуо. Онон биһиэхэ бүгүн студиябытыгар ыалдьыттыы олорор Эрхан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан буһа туртаатар дьэ бастакы кэнсиэриҥ туһунан биһиэхэ кэлэн кэпсээтиҥ, дьэ үрдүк таһымнаахтык ааста уонна тута Бүлүү бөлөх улуустарынан айаннаатык. Билигин онто өссө туох ононнаах ханна барар сырыылаах кэлэн барар. Кэлэрим барарым элбэх диэххэ наада. Эһиил номно бастыгы тохсунньу бастыгы күнүттэн биһиги гастролга барабыт эмиэ. Гастролга барабыт. Бу нина Бүлүүҥэр наһаа үчүгэй көссүүттэрэ, толору залларынан, ыллаһан, үҥкүүлэһэн, күлэн-үөрэн концерттэр ааспыттара наһаа үчүгэй. Бу хырыга эмиэ халыҥ хамаанданан Ханна бараҕыт? Ханна барабытый? Бастакы чыһылаҕа дойдубар Аммаҕа тиийэбит. Онтон устун Майаҕа тиийэбит, Намҥа. Илин эҥэр уонна Илин эҥэр киин улуустарыгар уонна ону таһынан Намҥа уонна Майаҕа. Ол аата хаһыска диэри? Бастакыта хаттискаллы. Биир неделяны быһа. Биир неделяны быһа биирдии Бу сторга кимнээх кыттыстыларый, оннотон команда диэтин. Ол туһунан. Так, бу манна лохпут көспөҕө де. Командабыт халыҥ. Ол эбэтэр Катя Черкашин чукурыш бар. Аха, бүгүн кэлиэхтээх этэ. Кэлиэхтээх этэ, оттон Катя, миин көрөр олорор инигин, утуйа таанды дигин. Серго, Серж. Ыллаан аҕалаабыт бу иннинэ олор үҥкүүһүнэн билэр буолуохтааххыт дии. Кэргэним Гуля Веринская. Тим тиер. Анньаатабын. Оҕом оҕом дьиэтигэр хаалар. Эбээтин эһэтин кытта. Сөп. Онно Нарьяна Ко, Нарьяна Ко бассар. Олох састааппыт. Ону таһынан өссө үҥкүүһүттэрдээх буолабыт. Digit Project бу соторутааҕыта үҥкүүлээх проегы проект кыайыылаахтара. Кыайыылаахтара. Олох чалхай нүөмэрдэр. Чалхай нүөмэрдэр бар. Бардаҕына той уоттаах күстээх тэтимнээх диэххэ да. Команда баран вот вот харахтарар уоттаах дьоннор баран эрэллэр эбит. Бэйэм ведущийдыыбын. Мээнэ олор ведущий оһох диэн ыйыталлар. Тоҕо ведущий оһох диэн ыйыталлар. Бэйэм ведущийдыыбын, бэйэм кэпсэтэбин, ипсэтэбин. Холонон көрүү улбакаратын бэйэм астынабын хадар күлэн үөрэн. Хачы Отон маннык тишлэр дити айар дьоҥҥо улахан концерттерин оҥорон баран хайдары били өссө тугу гыммыт киһи дьэ били сыалларын хоруктарын ситэн баран хайда кураанахсыы түгэн хайдары ханаалар киирэн яха хайдай билигин бу Этергилы опустошение диэчилэр ди. Билигин мен успейда успейдан бир күн дьэ үчүгдүк утуйан оҕом кытта оонньоон бараммын үргүччү кэнсиэрдэр Ойон хадар толору сылдьар курдуккун да түбүктээх. Олох бэйэм талбыт суолум буллаачы, бэйэм талбыт ити артыыс идэтин ыламмын. Блин, аны хайда, хайда турабын. Блин, эдэрбин. Оннук. Кэнсиэркиттэн астыннык. Кэнсиэркиттэн астыннык. Астынан, астынан. Аны жыбытын. Хыджан, хыджыбыппыт. Оҕоҕуна хыджыбытын дии. Оҕолору оҕобутун хыджыбыппыт наачы кэнсиэр буолбута олох. Энергетиката олох күүстээх. Матта уонна хыджыбыт дьон элбэҕи да эйиттэн эрэнэр буолуохтаахтар. Билигин салыаттан айарга тутарга хаҥа идеялар, санаалар киирэллэрэ буолуо дии. Былааннар. Былааннар тон ырыа түнэн булаажы ырыа эйгэтигэр. Мен бу кэнсиэрим иннинэ икки неделя, үс неделя устата аҕыс ырыа хоруйбутум. Ону кытарымын сүрэхтиэхпин баҕарабын бу. Нуга ханаалга эмиэ ыҥырын баһаалыста сүрэхтэтиэхпит хайаан даҕаны. Кэлэр, күүтүөхпүт диэн. Уонна билигин аха көрөөччүлэрбитигэр ырыаҕын бэлэхтээр олороҕун дии. Конечно, конечно. Онтута эҕэрдэлээ. Сразу ыллыбын да билигин. Бу эҕэрдэлээ. Оттон бу киэхтээх улуустарын дьонун ыҥырта кэлэн яраҥа дьылынан эҕэрдэлиэххэ диэххэ. Күндү хахам дьонун мин бу буолаары турар туурбар бастакы сольный мин доҕотторбун кытта улахан концертный турга бука барытын күүтэбин доҕоттор онуттан көрсүөххэ диэри кэлэн иһэр саҥа дьылан дьоллоох буолун чэгиэн булун Наһачы билигин Эрхаан ырыатынан биһиги эфирбитин түмүктүөхпүт онон Эрхааҥҥа тылы биэрэбитчэр аҕалана Икки былыттар буолан сиккэр тыалтан куоппаппыт, соҕотох буолбаппыт, yeah. Икки балыктар буолан муора устунан иккиэн олохпут киэҥ да киэҥ, yeah. Өрүү дьэ бииргэ бит биир, оннук да кэм кэлбит тэбиир. Мин өйбүн иирдибит биир кыыс, олох устун миигин баттыыр. Олох устун миигин баттыс Миигин баттыс Олох устун миигин баттыс Баттыс Эн билэҕин Жол амтанын Эн уонна мин бииргэбит Эн уонна мин Эн билэҕин Жол амтанын Эн уонна мин бииргэбит Эн уонна мин Хомойбут түгэҥэр дьолода түгэҥэр Мигинин кытары буолуй эй Сүтэрбит кэмнэрбит олох ааҕыйбаппын ааҕыйбаппын Махтан эмэтэ эйиэхэ Соһуччу киирэн кэлбиккэр Соҕотох мин олохпор таһынан тапталы тоҕон Дьүһүн ойуулаан киэркэйбиккэр Эйигинниин Сүрэҕим уота барыларыттан тэҥҥэ тэпти Эйигин мин мин эйигин индьин Көлөмөрдөбүн даҕа даҕаны күскэ Yeah Эн билэҕин дьол амтанын Эн уонна мин бииргэбит Эн уонна мин Эн билэҕин дьол амтанын Эн уонна мин бииргэбит Эн уонна мин Эн билэҕин дьол амтанын Эн уонна мин бииргэбит Эн уонна мин Эн билэҕин дьол амтанын Эн уонна мин бииргэбит Эн уонна мин Күндү көрөөччүлэрбит, Саҥа дьыл өрөбүл күннэригэр, онон Илин эҥэр уонна киин улуустара дьэ Эрхан уонна кини хамаандатын үөрэ-көтө көрсөөрүҥ уонна кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан бүгүн биһиги бырааһынньыктааҕы киирбитин түмүктүүбүт. Эрхаҥҥа махтал, өссө даҕаны айылҕата үлэлии сылдьаргар киэргэттиҥ. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит күн хассын көрсүөхпүт, этэҥҥэ сылдьыҥ. Этэҥҥэ буолуҥ, байанайдаах буолун. Көрсүөххэ диэри.